ke hadrat Allah Subhanahu wa Taala, selawat dan salam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga dan sahabat beliau sekalian yang mulia, sahib tempat, sidang jamaah pengajian rutin malam Selasa yang ka berhadir. Sebelum tabaca kitab, sama-sama tabaca Fatihah. Taniet pahala kepada ureuëng syik geutanyoe mandum, kepada para ulama, kepada Rasulullah dan kepada pengarang kitab nyoe. إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وكافة الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. ثم إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وأعمامنا وعماتنا وإخواننا وأخواتنا ومشايخنا ومن له حق علينا ومن أحبنا وأحسن إلينا، أن تعرفوا بهم وبأسمائهم. وصل إلى مصنف هذا الكتاب. لهم أجمعين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري. Jadi judul KDRT. Nah, untuk akan trok keunan, tasambong kitab, takheun tapi trok keunan tu. Uroe nyan hana habéh teurumpok piôh. Terus tapiôh bak, kon bak terminal, terus bak halte tapiôh. Bismillahirrahmanirrahim. والرجل راع في مال أبيه بحفظه وتدبير مصلحته. وهو مسؤول عن رعيته هل وفى بذلك أو لا. فكلكم راع وكلكم مسؤول عن رعية، والفاء جواب شرط. واستحللتم فروجهن بكلمة الله تعالى. وقال تعالى في سورة طه: وأمر أهلك، أي أهل بيتك وأهل دينك، أي أتباعك بالصلاة، أي صلوات الخمس. وروي عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: لا يلقى الله سبحانه وتعالى أحدا بذنب أعظم من جهالة أهله. ويقال: أول ما يتعلق بالرجل يوم القيامة أهله وأولاده، ويقولون: يا ربنا خذ لنا حقنا من هذا الرجل، فإنه لا يعلمنا أمور ديننا، وكان يطعمنا الحرام ونحن لا نعلم، فيضرب على كسب الحرام حتى يتجرد لحمه، ثم يذهب به إلى النيران. كذا في الجواهر لشيخ أبي السمرقندي. Ya, dan ureuëng agam nyoe ialah ureuëng nyang memelihara, nyang menjaga harta kekayaan bapaknya dengan menjaganya dan mengatur kemaslahatan harta. Dan ureuëng agam nyoe akan diperiksakan daripada pemeliharaannya. Adakah dia telah memenuhi dengan demikian ataupun tidak. Maka setiap kamu adalah pemimpin dan setiap kamu akan diperiksa di hari kiamat daripada ataupun tentang kepemimpinannya. Dan fa jawab syarat, wastahlaltum, dan telah engkau menghalalkan kemaluan faraj mereka itu istri dengan kalimatillah. Dan telah berfirman Allah Subhanahu wa Taala dalam surat Taha, "Perintah olehmu akan keluarga kamu," artinya ahli rumahmu dan ahli agamamu, yaitu pengikutmu dengan melaksanakan sembahyang lima. Dan telah diriwayatkan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwasanya Nabi bersabda, "Tidak akan menemui oleh Allah Subhanahu wa Taala pada hari kiamat kepada seseorang dengan suatu dosa yang lebih besar daripada membodohkan keluarganya." Dan dikatakan, pertama orang yang akan bergantung dengan seorang laki-laki pada hari kiamat ialah keluarganya dan anak-anaknya. Dan berkata mereka itu, keluarga dan anak, "Ya Rabbana, wahai Tuhan kami, ambil olehmu bagi kami akan hak kami daripada ini laki-laki. Sesungguhnya laki-laki ini tidak pernah mengajarkan kepada kami tentang urusan-urusan agama kami. Dan laki-laki ini memberi makan akan kami daripada yang haram, sedangkan kami tidak mengetahui." Maka dipukulkan akan laki-laki tersebut karena mengusahakan yang haram, sehingga telanjanglah dagingnya. Kemudian diangkatkan ataupun diberangkatkan dengannya ureuëng agam bunoe kepada neraka. Seperti demikian yang disebutkan dalam kitab Jawahir karangan Syekh Abi Lis As-Samarqandi. Jadi, bék teupike geutanyoe watée kheun peumimpin, keuchik, camat, bupati, gubernur, menteri, presiden. Luwah that rakyat nyoe. Geutanyoe aneuëk agam nyoe jeuet keu ra'in, ureuëng nyang memelihara harta kekayaan ayah geutanyoe. Kiban cara tajaga harta gobnyan, nyan taatô, tauroh kiban cara harta nyoe beureuet lam keumaslahatan, dan geutanyoe pun akan geutanyong lé Allah nyoe. Harta ureuëng chik geutanyoe nyang meulimpah nyan, geutanyoe sebagai aneuëk agam, akan geutanyong lé Allah, kiban lé geutanyoe tajaga harta ureuëng chik geutanyoe. Hah? Nyan beuingat lé. Saboh hal nyang hana beutôi dalam tinjauan agama, tapi ka jeuet keu keubiasaan geutanyoe ureuëng Aceh. Mungkin ureuëng di luwa Aceh sama cit. Meunyoe dum di Aceh lagée nyan, sang di luwa Aceh leubeh. Oh meuninggai mak, meuninggai yah. Na adék geutanyoe. Nyan meutheun bagi peurae biasa bak geutanyoe. Hanjeuet bagi lé peurae. Nyang salah geutanyoe. Memang meunyoe malam neujoh ju tabagi peurae, agak janggal meunurot adat geutanyoe. Gohlom itimoh meunaleueng nibak kubu ka tapike keu harta, nyan nyang pike lé gob. Padahai hana buku nyan. Tapi nyoe ka lheueh tujoh, ka lheueh reutôh, ka meuthon. Hana bagi-bagi meutheun bak aneuëk agam nyang tuha. Watée lakée lé adék, peue keu adék nyang inong, peue adék nyang agam, hai, lôn aneuëk tuha. Peue tuha? Tuha na tuho. Tuha bak panjoe nunggu. Ha? Keutameh hanjeuet peugét, paléng keu jalo. Ha? Nyan salah. Nyan aku nyang peugah droeneuh agam nyan. Oh, gobnyan teungku. Oh, gobnyan ustaz. Pane ustaz model-model nyan bubrang. Nyan salah. Lanjut. Nyan bak masalah pengaturan nyan, nyan pih tanyong lé Allah. Jaweueb ju, peumeri ju. Masalah mantong mak teuh. Jatah geutanyoe. Hah? Neucok keudroe mak, neupajoh lé mak. Hana masalah. Hana masalah. Hah? Ha, nyang geutanyoe ureueng inong pih hanjeuet tajampu cit. Hah? Ureueng inong bèk jampu-jampu urusan harta linto. Kecuali harta nyang seuhareukat ngon geutanyoe. Harta geuteurimong pusaka bak yah bak mak geupeue tanyoe nyang matu. Hah? Bèk tajam that pih tanyoe ureueng inong. Hah? Sikin peunyuko gol. Hah? Gol sikin peunyuko jameun kan, nah? Sikin silèe nah. Tajam, bèk tajam-tajam that. Itu ureueng agam nyan muphom lé. Ha, ka. Jadi mandum geutanyoe peumimpin, mandum geutanyoe akan geutanyong teuntang kepemimpinan geutanyoe. Ya. Wastahlaltum furujahunna, dan telah kamu menghalalkan faraj-faraj mereka itu istri dengan kalimatullah. Hai kon na ijab kabul. Eh? Kon secara agama, eh? Geutanyoe jeuet tameujimak geujih, haleue tajimak peurumoh teuh. Eh? Na akad. Apa ya? Hana takheun makna kalimatullah inoe kon takheun la ilaha illallah. Pane na la ilaha illallah? Watèe nyan, la ilaha illallah. Ka lôn teurimong nikah, pane na? Makna kalimatullah inoe dengan aturan-aturan dalam agama Allah. Berarti na akad. Kecuali na nyang hana payah akad. Dah. Geutanyoe ureueng agam na lamiet teuh, na budak teuh. Nyan hana payah akad. Padub boh na budak 80, ya inong 80 boh jeuet tajimak lé geutanyoe. Hana aneh ata nyan, bèk na treuk na ureueng nyang peundapat lagèe nyan, nyoe ka tapeugah salah, hana salah. Beutôi. Jeuet. Teuma lamiet lheueh tajimak lé geutanyoe, begitu meuninggai geutanyoe, jih merdeka Ummu Walad. Nyan merdeka, hana payah ucap merdeka, merdeka. Ha, nyan bah kupasan ukeue tu. Ha, ka. Wa qala ta'ala fi surati Taha, neukheun lé Allah Subhanahu wa Taala dalam Al-Quran surat Taha, "Wa'mur ahlaka," perintah olehmu, suruh olehmu akan keluarga kamu, na kata-kata ahlaka sinoe. Ahli baitika, eh? Ureueng lam rumoh geutanyoe, aneuk peurumoh. Ha, wa ahli dinika, dan ahli agama engkau. Toh ahli agama geutanyoe, peungikut geutanyoe. Ureueng lam tanggong jaweueb geutanyoe. Geutanyoe keupala sikula. Eh? Woe sikula poh 3, woe sikula poh 5. Seumbahyang luhô wajéb peurintah. Geutanyoe ureueng meukat, nyang mandar. Ureueng keureuja bak keudè kupi nyoe, wajéb, eh? Mandar yue seumbahyang awai. Wajéb. Tanggong jaweueb. Hana payah tayue, peue payah tayue teuma ureueng ka rayeuk-rayeuk. Hai. Rayeuk ureueng, rayeuk Iblih sajan. Eh? Malém jih, malém Iblih. Yue, urusan yue tanyoe. Urusan peurintah, peugöt aturan. Alangkah baik jih meunyoe seumbahyang berjamaah. Maka jeuet padub droe awak nyoe sinoe, na 18 nyang meuseue keureuja. Jak aju. Lhèe-lhèe droe, lhèe-lhèe droe seumbahyang sidroe imum. Gohlom itu ka jeuet keu imum, walid ka geupeurunoe tahsin qiraah. Eh? Ha, dah lhèe keu seumbahyang luhô ngon asa ka hana that jideungoe lé awak nyoe. Meunyoe mugreb ngon isya, treuk suboh, ka ada soe laén lom ka. Seumbahyang, beuusaha seumbahyang geutanyoe beuberjamaah. Tapeurintah aneuk, tapeurintah peurumoh teuh, tapeurintah ureueng nyang na lam rumoh geutanyoe, tapeurintah peungikut geutanyoe, bawahan geutanyoe, yue seumbahyang limong. Peugöt peuraturan. Wa ruwiya anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, diriwayatkan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, bahwa sungguhnya Nabi bersabda, "La yalqallahu subhanahu wa ta'ala ahadan." Tidak akan menemui oleh Allah Subhanahu wa Taala akan seseorang, dengan saboh dosa yang leubeh rayeuk daripada menjahili keluarganya. Ureueng peubodoh keuluwarga, hana bri ileumèe keu agama, keu aneuk, keu keuluwarga gobnyan, Nyan dosa nyang paleng rayeuk, nyang lé Allah Subhanahu wa Taala uroe kiamat hana meurumpok ngon ureuëng nyan. Hana meurumpok. Pakon hana meurumpok ngon ureuëng nyan? Meuseujid saboh sidroe ipeugét. Hah? Rata ureuëng gasien ibantu. Teutapi keuluwarga jih, aneuëk jih, peurumoh jih, ureuëng nyang meunjadi tanggong jaweueb jih, ipeubodoh, hana ipeurunoe iéleumé agama. Nyoe geutanyoe cit ka salah jih ubat lom. Kayée teu aneuëk teuh meunyoe hana jeuet basa Inggris. Eh? Teungoh leubuet jih geutanyoe singoh jeuet kunci Inggris lom ho ilong. Hai, hana masalah, nyan cit peureulée beujeuet basa Inggris. Ilong bék lé basa Inggris, basa Indonesia pih. Hah? Gabu lom. Ha, meunyoe ente peugah meularat, jeuet. Kan? Meunyoe ka meularat, peue han jeuet. Meunyoe ka meularat, nyoe ada. Meunyoe ka ilée lé bui, si jeuet keudroe taék bak kayée meuduro. Si meunyoe inoe hana peue harab keu grob pageue. Tapi meunyoe ilée lé bui nyang pageue nyan ék di grob. Hah? Meunyoe ka ilée lé bui nyoe ék tagrob. Jeuet taék bak kayée meuduro. Masalah treun di Padang Puri, meunyoe hana treun terjun bebas, kan masalah. Nyan masalah. Nyan ka. Jadi, han meukalon lé Allah. Maka tapeurunoe nyoe nyang ka na aneuëk, malam nyoe ka deungoe, mungkin malam barokon ka deungoe. Bék sampai geutanyoe na taikot beuet, aneuëk geutanyoe bodoh. Bodoh pakon, hana tapeurunoe. Meuta peugah hana bakat. Hana bakat aneuëk lôn untuk meurunoe agama. Boh pane bakat, ladôm cit ideh cantho tinggai. Pane bakat lam glé ideh. Nyang na bakat keu ureuëng tinggai ulée lheueh nyang na bakat sabe. Teuntang agama nyoe hana geu bakat ureuëng. Urusan geutanyoe peurunoe. Hana sanggob droe teuh, tayue peurunoe bak gob. Aléh meucadu bak nun ateueh baréh an, nun ateueh baréh na, han jeuet. Tameurunoe ju meusigoe ngon aneuëk teuh, geutanyoe cit ka jeuet bacut-bacut, jih gohlom jeuet, gohlom jeuet meukuphon kah? Jadi, soe nyang tatem peurunoe iéleumé keu gob, meutamah iéleumé, Allah peurunoe. Doa seubayang nyan tausahakan bék gob peurunoe, bah droe teuh peurunoe. Ka kon geutanyoe agam bah ipeurunoe lé mak. Sabab nyan setiap seubayang nyang iseubayang lé aneuëk geutanyoe, nyan bonus keu ayah, bonus keu mak, bonus keu ureuëng nyang peurunoe jih. Cuma ata nyang geupeu bak gob. Peurunoe keudroe aneuëk. Ya, teuma geutanyoe pih sibuk. Eh? Geutanyoe keureuja bak bank, peurumoh dokto, eh? Kan sibuk beuwanita karir nyoe mandua. Nah? Wanita karir. Geutanyoe pih woe poh 6 rumoh, eh? Di peurumoh geutanyoe pih tugaih malam. Eh? Di mana peugah teuma jih? Eh? Hai mulia buet bantu gob. Aneuëk kiban, jok bak pembantu. Antée rah ék ngon peue? Ngon ki pleue. Peue lom pembantu Aceh. Aceh nyoe hana peue taboh keu pembantu bansa nyang mulia ateueh donya. Hana peue nak pakai, ureuëng Aceh pakai keu pembantu. Rumoh punggong aneuëk nyoe. Hase geutanyoe keuturonan Raja Talo prang nunggu. Meusidroe hanjeuet ubeuet. Ha, walaupun cut nyak, tapi keu nyak nyang ka ubeuet ka, nyak rayeuk nyan. Ha, pui takalon keuhan tadi nyan. Kan? Jadi, sehingga aneuëk geutanyoe hana meuikat até geutanyoe. Eh? Hantom pernah tabi asi. Hah? Kan asi tabi. Peue cit susu leumo, ya, akai-akai aneuëk lagée akai leumo. Padahai Rasulullah neupeugah, yue bi susu aneuëk sampai 2 thon. Antée piep mo mak ilée aneuëk, ieu wajah mak. Eh? Padub ploh go siuroe piep, padub go, 10 go, mak 10 go itatap wajah mak. Meuikat até. Ha, maka adak beurangkaban imeue habéh keu mak. Meuhinoe pakon lagée nyan hana sapeue pih. Ha, peureulée beu-ekspres mandum-mandum. Eh, aneuëk-aneuëk geutanyoe beu-ekspres. Hana payah jih, bèk lé teubiet biasa, plah mantong puta lawi nyoe na istilah jih. Ha. Ka? Ka lagèe nyan. Padahai teubiet darah nyan bak melahirkan nyan, lagèe nyan teubiet darah nyan, lagèe nyan neupeuampon dosa lé Allah. Meunyoe meuninggai, pahala syahid. Nyoe hai tem lé awak inong. Eh? Ya, hana lé peurawan. Bukannya peurawan ka lapan aneuk. Peue miké data soe droen tu? Eh? Peue miké data nyan? Peue miké data nyan droen tu? Buleuen ka abéh, madu ka beuli, ka abéh. Tinggai bak mamplam lah, ka keu Nabi. Iban dak bicara, boh mamplam nyan, boh mamèh. Ya Allah, Tuhanku, sebagaimana bak mamplam nyoe na iduek madu ka, neubi boh mamplam nyoe, boh mamèh mantong. Beuharmonis geutanyoe. Nyan ka. Dan dikatakan, "Awwalu ma yata'allaqu bi rajuli yaumal qiyamah ahluhu." Nyan, orang yang pertama sekali akan bergantungan kepada laki-laki pada hari kiamat, kepada suami pada hari kiamat, yaitu keluarganya dan anak-anaknya. Uroe kiamat, peurumoh geutanyoe meugantung bak geutanyoe. Eh? Watèe keuneuk tiek lam neuraka. Aneuk geutanyoe pih meugantung bak geutanyoe, padub aneuk, 12, man 12 nyang meugantung. Nyang ka lagèe unoe meugantung bak cabeueng mamplam laju. Ha, ka. Padub boh peurumoh, peuet, man peuet nyang meugantung bak geutanyoe. Jeulaih nyan ka paih saboh ka? Ka paih saboh. Ka. Kiban ikheun lé aneuk geutanyoe, kiban ikheun lé peurumoh geutanyoe, "Hai Tuhan kamoe, ambillah bagi kami akan hak kami daripada ini laki-laki." Ya, karena bahwa sungguhnya ureueng agam nyoe, ayah kamoe, ha, suami kamoe, la yu'allimna umura dinana, tidak pernah mengajarkan kepada kami tentang urusan-urusan agama kami. Bèk neutiek, ya Allah, lôn kamoe nyoe lam neuraka. Hana meutu'oh seubayang kamoe, hana meutu'oh boh zakeuet, hana meutu'oh meusuci. Hah? Hana jeuet meuteuntang agama. Hantom peunah lé yah lôn geupeurunoe. Hantom peunah. Mak lôn hantom geupeurunoe, hana Quran di rumoh, leukom geutan sapeue tan. Ayah pih lagèe nyan cit. Hantom geupeurunoe kamoe. Kon hana meuseubayang, hana geupeurunoe lé. Ka kaya meukat, hana geupeugah wajéb zakeuet. Hana meuteupeue. Ha. Wa kana yut'imunal harama. Dan nalah ayah kamoe, suami kamoe nyoe geubri makan keupada kamoe ata nyang hareuem. Geupuwoe ata hareuem, kamoe hana meuteupeue. Ata korupsi, ata sogok. Ingat. Bèk meusambo-sambo that dum. Bèk. Neupastikan nyang neupuwoe rumoh ata haleue nunggu. Meunyoe neumeujudi, neuuet keudroe mantong keu peurumoh bèk neupuwoe. Pulom teungoh hamil. Ureueng inong watèe hamil nyoe hana haid. Pakon hana haid? Karena darah haid nyoe tapajoh lé geutanyoe. Adak hebat that geutanyoe, adak ganteng that, adak tari that, lam pruet ma teuh, darah haid ma teuh tauet. Peue nyang ka hebat that geutanyoe? Ma geutanyoe hana teusoe nan droe teuh. Eh? Hana teusoe nan droe teuh. La yadri annahu la yadri. Hana geuteupeue bahwa gobnyan hana geuteupeue. Peue nyang ka hebat that geutanyoe? Adak lôn pih peue nyang ka hebat that? Ilôn nyan cit watèe lam pruet mi lôn. Haid cit. Uroe nyoe ék haid, bèk ilèe keu ureueng sang, meuasèe haid. Geucok softtek ureueng inong nyang geupakèk watèe teungoh halangan nyan geutiek. Sang asèe keurileng jak julen, kon ata geutanyoe ikheun. Kon jatah geutanyoe ikheun. Mantong mangat pajoh, iseueng keut brôk. Dum asèe hai ék keu darah haid, tapi geutanyoe nyan tauet. Ya, maka bèk tapuwoe. Sebab makanan nyang tapajoh lé geutanyoe seubahagian jih lam WC ju. Seubahagian jih keu darah. Darah nyoe proses-proses jeuet keu daging. Na nyang seubahagian darah nyoe proses jih jeuet keu mani geutanyoe. Na nyang jeuet keu darah, darah haid nyan, nyan keuh nyan nyang tajieb lé geutanyoe. Nyan keuh jeuet tajieb. Pakon hana haid ureueng inong? Karena ka jeuet keu santapan geutanyoe. Ya. Jadi, lé aneuk geutanyoe, lé peurumoh geutanyoe protes. Di kamoe hana meuteupeue geubi makanan nyang hareuem-hareuem. Maka droeneuh ureueng inong-inong, kah? Bèk neupeubrat suami meunyoe hana sanggob. Lam agama nyoe geuyue u watèe. Geutanyoe tok seubayang wajéb sagai tapeubuet. Tapi na adoe geutanyoe, na rawatib. Na ba'diyah, na qabliyah. Geutanyoe tok nyang na cit seubayang wajéb, nyoe meunan geutanyoe beuna ata nyan. Oi gob ka nyan mantong na tahajud, geutanyoe pih beuna tahajud. Oi gob na duha, geutanyoe pih gob na duha. Oi gob 2 minggu sigoe, dua goe Jumat sigoe khatam Quran, geutanyoe pih beulagèe nyan. Nyan rot agama. Rot donya nyoe geuyue. Alah brok-brok geutanyoe ka na tarot. Hah? Walaupun ngon moto thon boh, tuha that, boh rendah that thon, tapi nyang jeulaih ka na moto rot. Bèk ta-eu watèe gob 3 miliar. Nyoe keuh hinoe nyang reuloh. Dan biasa ata nyan bak nyonya. Bak nyonya biasa ata nyan. Hah? Seumaloe nyang keujeuet tan mita dara barô dan nyang gohlom-gohlom nyang ka kiban peugah, makan nasib kiban peugah. Hah? Nyang gohlom-gohlom neumita geutanyoe kan adak Honda bèk Honda Yamaha. Nan teuoh Honda Yamaha minyeuk bui-bui jampu. Oli lam jéh na oli sampéng lom. Geutat tinggai seumajoh minyeuk. Oh, geutanyoe Honda gob 115, jih kon 105. Nyan iplueng lagèe dada khueng. Honda meutajam that jih. Ya, kah? Mita peurumoh nyang bèk that tiga sang. Nyan peureulèe takalon ata nyan, ka man keumah teuh. Hai keupeue leumah payah tapeubloe manok-manok deungon keumarom. Nyoe hana ka beungèh jih treuk. Ya, kan? Nyan geutanyoe ureueng inong tapeulajari cit. Bèk tabeubani suami, sehingga lé suami geutanyoe roh geupuwoe ata hareuem. Lôn puwoe. Ya, maka teuh leubeh-leubeh that payah tanyong, nyoe kiban, nyoe pat neucok. Ka tateupeue si gaji 5 juta sibuleuen. Eh? Tapi geujok geutanyoe 15, pane tanyong. Nyoe awai that alhamdulillah, bèk meunan. Kadang si innalillah payah takheun, oh, alhamdulillah. Kah? Ka, kah? Bèk brat-brat that. Dah, hai lôn nyoe teungoh lôn peugah keudroe, droeneuh peuingat lôn treuk. Até neueu peurumoh lôn pih ka brat that. Dan nyang umi silop ka brat that cingklot lagoe, nyan teubai droeneuh. Geupeugah lé tun dan sumber kamoe geupeugah hanjeuet manyang-manyang that meucingklot silop. Nyan teupeugah droeneuh. Ad-dinun nasihat. Nasihat. Bèk brat-brat that, bèk hana sagai pih. Ka? Ka. Fayudrabu ala kasbil harami, maka dipukulkan akan laki-laki tersebut karena mengusahakan benda yang haram sehingga yatajarrada lahmuhu. Bahasa Aceh, duroh kulit. Daging. Sab geutot lam nuraka singoh. Asoe sapai, asoe boh sapai teuleueb. Eh? Muka tinggai tuleueng jungka sagai. Nyan lagèe nyan nyang teuga zeub singoh. Na sayang keu linto, bèk peubrat-peubrat. Nyoe ganteng gagah that suami droeneuh. Karena geubi keu droeneuh ata hareuem singoh uroe kiamat, dan geutiek nuraka asoe duroh bak tuleueng. Nah, kan? Maka, lagèe lôn peugah bunoe, takalon uyub. Nah, bèk brat-brat that. Nyoe beuyak meubloe nyang ka tutong puta nan nyoe. Surya. Boh salak beusideh. Boh apel beusideh. Boh salak daleh pih nyoe tajak-jak u lakèe ngon. Tabloe jeuem saboh umpang ideh pun meucéh teuma. Ya? Lip pih beusinan cit. Hana mupu, nyang peunteng mirah gob, mirah geutanyoe. Meunyoe ubit ka teupeu linto dah hana, sira peugah kueh lapéh, gincu nyan ju tapeuleueh pun masalah. Na iteupeue that lé gob. Eh? Kan? Nyang bèe nyoe mi wangi tasemprot Baygon. Nyan nyang bèe. Eh? Baygon tasemprot keu mi wangi nyoe ka susah kah? Ya, bèk trok tingkat nyan. Ka. Al-faslu tsani fi huquqi zauji al-wajibati 'ala zaujati. Pasal yang kedua, yaitu tentang hak suami yang wajib di atas istri. Jatah geutanyoe. Hah? Nyang wajéb peubuet peurumoh. Qala Allah Ta'ala fi suratin Nisa, "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa." Telah berfirman Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam surat An-Nisa, laki-laki itu yang bertanggung jawab terhadap istri. Artinya, Allah neubri kuasa yang menguasai di atas, mengajar adab mereka itu, bima faddalallahu bihi, dengan sebab barang yang ka neupeulebeh lé Allah Taala, dengan nya barang akan sebahagian mereka itu ureueng agam di atas sebahagian ureueng inong. Jadi, ureueng agam nyoe na tanggong jaweueb untuk atô peurumoh. Eh, geutanyoe nyang atô peurumoh. Nah, pakon? Sebab Allah Subhanahu Wa Taala cit ka neubri keulebihan sebahagian ureueng agam di ateueh sebahagian ureueng inong. Hanjeuet ureueng inong nyang meuatô ureueng agam. Nyang keu geutanyoe inong bèk udeb punyok. Lam rumoh tangga bèk udeb punyok. Beutateupeue adak hebat that geutanyoe nyang pimpinan rumoh tangga ureueng agam. Nyoe droen kadang meurumpok suami droeneuh tamat SD. Droen ka profesor. Teuma umu ka 50. Meunyoe hana nyan cit ka maté pajak walaupun profesor. Bak neupike droeneuh lakoe neuh nyan tamat SD, neuatô-atô hai lôn profesor. Profesor idéh kampus. Lam rumoh, droeneuh mahasiswi. Eh? Ya? Nyang profesor soe? Linto geutanyoe. Nyan beuteupeue posisi masing-masing. Meunyoe hana, nyan hancô rumoh tangga. Eh? Ha, ka. "Wa bima anfaqu alaihinna min amwalihim." Pakon ureueng agam, ureueng inong jeuet geumeuatô, jeuet keu peumimpin, eh? Jeuet mengurusi, menguasai ureueng inong, karena ureueng agam nyoe ka geubri nafakah di ateueh ureueng inong daripada harta-harta ureueng agam pada watèe meunikah. Toh contoh, lagèe jeulamèe. Ka? Watèe tameunikah nyoe ka na jeulamèe. Na jeulamèe, Teungku. Hana meunikah nyang hana jeulamèe. Hana, nyan bèk teujeubak nyoe ureueng agam nyoe. Eh? Omè, alhamdulillah, ilôn pré jeulamèe. Hana payah jeulamèe. Hai. Begitu tajimak, nyoe ipeugah hana jeulamèe, keunong jeulamèe miseul. Jeulamèe miseul padub mak ai, padub kak ai. Eh? Padub macut i. Meublaih mayam, meublaih mayam payah jok. Eh? Yang gratis hana. Eh? Tiada makan siang yang gratis. Hana. Payah bayeue. Leubeh gèt beujeulaih. Walaupun jeulamèe siô ridak. Ija ridak, nyoe ija nyoe. Sang kali lôn peugah sinoe, lôn watèe jak ngon Ayah Sub jameun jak u Meukah. Awak geutanyoe TKW. Lôn tanyong, "Ié meukawen, berapa mahar?" Ipeugah di sikèk ija jilbab. Subhanallah, oh, po lôn Tuhanku, meunyoe dum nan tari keumeunyoe kawoe Aceh sang, meu-50 mayam mudah bagi jok. Eh? Bukon geutem. Ipeugah treuk peureulèe beuna teumpat meulindong daripada ureueng tapeubuet maksiet. Ha, peureulèe beuna ureueng agam bèk peukaru lé ureueng agam laén. Jeulamèe jeuet lagèe nyan, jeulamèe jeuet peurunoe Quran. Peurumoh geutanyoe hana jeuet peurunoe Quran, jeulamèe jeuet peurunoe ceumeucom. Sesuatu yang bermanfaat. Nyang beupré jeulamèe nyang hana cara. Eh? Nyang pré jeulamèe na ngon soe? Ngon lamiet. Nyang pré TikTok ju. Pré bu, pré rukok. Nyan ka. Toh contoh lagèe jeulamèe dan nafakah, ka leubeh nafakah ureueng inong. Sebab Meunyoe hanya sekedar nikah, gohlom tajimak, nyan hana wajéb nafakah. Gohlom itaslim droe ureueng inong. Nyoe lheueh nikah, sidroe beurangkat u Turki, sidroe u Australia. Nyan hana wajéb nafakah. Hana wajéb. Tapi ban itamken droe, sigoe mantong tajimak, siumu udeb wajéb nafakah. Ha, ka? Ya. Nyoe na ureueng inong meunoe barô ba tunangan. Ka geulakèe nyoe, geulakèe jih. Nyan meunyoe tanyong bak lôn ka jeuet na trép laju. Nyang kumah neuh. Kumah neuh. Hah? Kon solar. Pertalite. Pertamina deh. Hah? Kumah deh. Nyan tanda-tanda ureueng inong jumoh, hana göt. Jumoh, na teupeue jumoh? Loba. Eh? Hana göt. Kalau meumuphom keunan ka tatuntut nyoe tayue bloe nyoe, tayue bloe jih. Eh? Bèk. Jaga droe bacut. Ya, ka. Ho ka lom nyoe. Qalal mufassirun, telah geukheun oleh para ulama-ulama mufassirun, tafdilur rijali alaihinna min wujuhin kasirin hakikatan wa syar'iyatan. Itu kelebihan laki-laki di ateueh para istri nyoe daripada beberapa segi yang banyak, pada hakikat dan pada syariat. Faminal awwali, pakon leubeh ureueng agam ngon ureueng inong. Nyoe le that-that wajah kelebihan jih. Di antara jih, anna uqulahum wa ulumahum aktsaru. Maksud akal ureueng agam dan ileumèe ureueng agam nyoe leubeh banyak. Biasa leubeh le akai geutanyoe ngon ureueng inong. Ileumèe pih le leubeh malém ureueng agam ketimbang ureueng inong. Kon hana malém ureueng inong na. Tapi leubeh brat malém ureueng agam. Akai pih leubeh cerdas geutanyoe. Sidroe-droe sagai. Hah? Na cit ureueng inong nyang carông. Hah? Ulama-ulama nyang inong na. Perawi hadis lagèe Siti Aisyah. Nyang keu salah saboh hikmah, Rasulullah meukawen ngon Siti Aisyah mantong ubeut that. Nyoe keuh bak Siti Aisyah nyoe nyang le teupeue teuntang Rasulullah. Nah, mai tanyoe keupeue teuma tamita nyang ubeut. Peue teuma ka leubeh that teupeue bak tanyoe. Ha, meunyoe tanyoe tamita, meuseu ka na saboh nyoe, ka? Meuseu lagèe lôn nyoe, lôn umu ka 54. Mita inoe nyang umu 15. Tamita aju nyang ka iteupeue brok, ha, ayeb teuh. Ha? Gata iteupeue paléh that teungku nyoe. Bèk that tamita, itu kon sumber ileumèe bak geutanyoe. Ha? Kon sumber Rasulullah laén. Ha, ata geutanyoe, na walaupun geutanyoe laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah, kon mamandum. Kon watèe Rasulullah 9 boh, geutanyoe 9 boh, kon meunan. Dalam mengayomi keluarga mungkin payah taikot Rasulullah. Tapi beusadub jumlah ngon Rasulullah nyang ka tapeusabe ikai ngon arèe, han kumat. Nyan, hanjeuet nyan. Nyang ka lagèe cangguek nyang peusabe badan ngon leumo. Hanjeuet, nanti ui cangguek leumo raya badan, jih pih beuraya, ipeukumbong roh, ibeureutoh tu. Kah? Meunan jih. Ya, ka. Wa qulubahum alal a'mali syaqati asbaru. Dan hati mereka laki-laki di atas mengerjakan amal-amal perbuatan-perbuatan yang berat, yang susah, itu lebih sabar. Gitu kan berat sabar tu. Eh? Le keusabaran geutanyoe, teuh hék-hék keureuja. Eh? Ureueng inong hase klik aju. Padahai na ureueng inong, bah hana peue klik aju. Ureueng inong dua, seunang pih klik, susah pih klik. Lheueh hanjeuet. Ureueng woe haji kon seunang klik, cit dak meurumpok. Keuneuk jak klik cit. Alah, kah hana droe lé. Klik saja-saja ureueng inong, kiban peugah tu? Hah? Kiban peugah? Klik saja-saja. Ini ureueng agam hana meunan. Hah? Ya, itu dikeng-keng. Hah? Digering-gering tapi ini. Hai, tengok lah, yang ladôm klik ureueng peukawen, khem ureueng koh boh, memang kan kurang. Ureueng keuneuk peukawen diklik, hah? Nyang laén aneh ya. Ha, peue klik nyang keu Tuhan, peue klik. Kon klik ureueng peukawen, ureueng peukawen pane klik. Khem ureueng keuneuk sunat. Peue khem-khem nyang keucijoe. Ha, ka. Wa kadzalikal quwwatu wal kitabatu ghaliban. Meunan cit lom keukuatan dan meunulis pada kebanyakan. Teuga, leubeh teuga geutanyoe ureuëng agam. Meunulis kitabah, leubeh le tulisan ureuëng agam keutimbang ureuëng inong. Wal furusiyatu, dan keupandaian meununggang kuda. Di ureuëng inong. Nyan le ureuëng agam nyang carông meununggang kuda. Eh? Di Aceh hana lom na. Bak dayah Abi Muslim Zahiri nyang na kuda. Eh? Na kuda. Paleng lom na. Sang nyoe ka jeuet na mita kuda, sapo-sapo nyoe miyueb meuhai. Eh? Ka. Wa fihimul ulama. Dan pada golongan mereka itu laki-laki itu, para ulama-ulama. Ulama-ulama keu le nyang agam. Le nyang agam, ulama nyang inong, tabileueng. Cuman, bak geutanyoe le tsunami nyan na NGO cit mita ulama wanita. Ya. Beusaho beuna cit ulama-ulama wanita. Kan? Hai na sidroe dua tapi tabileueng. Jareueng, ya. Jareueng na. Ya, jareueng meurumpok kan hana. Na, lagée geupeugah lé ureuëng, meuseuki tarumpok boh maken tupée kab, boh kuyun tupée yeuh. Nan turi boh maken. Boh réng geukheun saboh teumpat. Ubeut-ubeut daripada boh krueng. Masam jeuet taboh lam keu cit. Ata-ata na lagée nyan jareueng. Jadi, lagée jareueng meuseuki tarumpok. Hah? Boh maken tupée kab. Boh kuyun tupée yeuh. Na ron boh kuyun ikab tupée, yeuh lé tupée, jareueng. Meunyoe na nyan tupée salah halaman. Ha, meunan cit boh maken, yeuh hana cit. Keuneuk peugah jareueng meurumpok. Tapi óh na sidroe-droe jeuet keu ubat. Óh na sidroe-droe jeuet keu ubat. Lagée bak YouTube Umi pun sama bukan? Umi Wahyu nyang kan talo geutanyoe. Ha? Talo dia. Ilong pat tutong. Ha? Pat lom. Sambung ngon talong buah. Kan bèk roh dayah dong. Ha? Bèk roh dayah dongku. Susah deh. Dan lakée rumoh bak Baitul Mal, yue peugah surat tidak mampu. Ban tapeugah surat tidak mampu, nyoe tapeugah-peugah gob ka taseumeungeut. Padahai mampu. Ha? Ban tapeugah ikheun lé gob, rupanya ureuëng Aceh trok bak teungku lagée nyan. Meunyoe teuh nama pre gambe leumah. Ha? Di sini. Ka. Wal imamah. Dan pada mereka itu ureuëng agam nyan, imamah, kepemimpinan, jeuet keu keuchik. Jeuet keu pemimpin, nyan ureuëng inong. Ureuëng agam itu nyoe bèk. Ban teuntèe droeneuh. Nah, imamatul kubra, ha? Pemimpin-pemimpin yang besar, pemimpin rayeuk, keu raya badan. Wasughra dan keuchik, kepala lorong, camat, ya kan? Wal jihadu dan jak muprang. Ureuëng inong hana wajéb muprang. Ureuëng agam nyang wajéb muprang. Wal azanu jeuet keu muazin. Ureuëng inong hana geuyue azan. Anjir, meunyoe seumpat ureuëng inong azan ka han meujan leuh-leuh, ha. Ha. Beutrép lom peugah leuh anjir. Adak lagak that su, adak paséh that, hana azan bak ureuëng inong. Puta cit nyan, sabe-sabe inong geuh qamat, iqamah. Nyang sabe-sabe inong. Wal khutbatu, jeuet keu khatib. Nyan ureuëng agam, ureuëng inong han jeuet khatib. Di Amerika na Islam Amerika, seumayang Jumat, sabe-sabe inong, ureuëng inong jeuet khatib. Ata Islam produk awaknyan. Eh? Ata awai-awai nyang le that produk Islam-Islam nyang salah nyan, awak Inggris. Ahmadiyah Qadian. Eh? Nyan produk Inggris, Wahabi. Nyan imperialis Inggris nyang peugöt. Yahudi Inggris. Nyang keujeuet awai han jeuet kecam-kecam Yahudi. Padahai jeuet kecam Abu Syik. Hah? Hana patéh baca sejarah. Ya? Wahabi nyang peugah Wahabi nyoe imperialis Inggris, neubaca lam sejarah. Beudôh ureuëng nyoe patéh that. Awak sunnah. Peue sunnah? Kita nyang na sunat, na beutôi. Peue sunnah? Na meukon cit roh keu awaknyan tapi. Ya? Ka. Wal jumu'atu, dan Jumat lom, wajéb Jumat ureueng agam. Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam, agam inong wajéb. Ya ayyuhallazina amanu idza nudiya lis-shalah min yaumil jumu'ati, nyang kutok keu ureueng agam. Ureueng agam pih kon mandum. Syarat wajéb Jumat. Na syarat droe. Han ka. Wal i'tikafu, dan iktikaf. Ureueng inong jeuet iktikaf, tapi terbatas. Meunyoe teungoh dalam keadaan teuka buleuen, hanjeuet iktikaf. Ureueng inong teungoh haid, geutanyoe meujunub, inong agam meujunub tamah ureueng inong haid, jeuet tamong lam meuseujid kon piôh. Nyang muphom droeneuh. Tamong rot pintoe uneuen, teubiet rot pintoe wie. Tamong rot keue, teubiet rot likot. Hanjeuet piôh. Nyan 50, 100 ureueng inong lam pernikahan, mungken nyan suci mandum. Keucuali nyang na umu 70, nyan mungken suci mandum-mandum. Aneuk miet TK taba keunan mandum suci. Oh, peugah nyan. Hah? Putra kan. Tupo sunnah ilée. Tupo sunnah nyan lam meunikah nyan beutrok ureueng inong lam meuseujid. Hana peureulée nunggu. Hana peureulée. Eh? Geutanyoe ron nanti meunikah singoh ya agam lé. Watée neumeunikah, neumita cara ron sebanyak mungkin ureueng-ureueng além, ureueng-ureueng saleh nyang hadir bak majelis nikah, nikah tanyoe. Nyan nyang geuhadirkan sebanyak mungkin. Beuna peurumoh teuh, hana musti. Teuma na KUA bangai sinoe, watée Teungku Iqbal Jalil, ilôn kalak-kalak lôn beudôh lôn neuk peutupat keudéh. Hana geubijak Teungku Iqbal Jalil, han geubi tamong, cit hana. Ka lam program hana ba peurumoh keunan. Teuma nikah ngon meusinan. Hana peureulée peurumoh geutanyoe. Dan hana peureulée lé KUA geutanyoe na seutuju ron meukawen dua, hana galak ron. Nyoe hana galak hai meukawen ureueng inong hai. Ipeuplueng panggang. Pak nyang ka salihah that ureueng inong inoe. Eh? Bang geupaksa lé mak ipeugah, "Hai mak, nyoe kon masa Siti Nurbaya, nyoe masa Siti Nur Ember," ipeugah. Eh? Peue tatanyong ngon tatanyong, ka jameun ka jih ka galak ruai. Hah? Nyan Jumat, iktikaf. Jadi keumbali lôn peugah bah hana peureulée geutanyoe ureueng inong jak keunan. Hah? Geutanyoe ureueng agam pih, meunyoe tapeureulée beuleu, tamita ureueng-ureueng nyang saleh. Ka droe teuh kureueng paih, watée nikah nyan beupaih lah. Eh, beupaih. Pakaian beupaih, lumpoe beupaih. Ngon-ngon nyang hadir beupaih. Ha, ka? Ka. Wal i'tikafu wa syahadatu, dan menjadi saksi pada berbagai had. Eh? Dan kisas. Had cambuk maksud. Nyan untuk jih meuzina nyang keunong cambuk, eh? Ha, keunong kisas, kisas, poh, poh. Geutanyoe tapoh gob, poh geutanyoe. Nyan kan beuna saksi, nyang jeuet keu saksi nyan umum jih ureueng agam. Saksi nikah, nyan ureueng agam. Dua droe ureueng agam untuk saksi nikah. Saksi nikah wajéb nyang adil. Nyang adil kiban, hana pernah mengerjakan dosa besar dan hana kekal ngon dosa keucil. Eh? Ureueng ramé sinan. Hana seumayang, nyan hanjeuet keu saksi nikah. Ka. Saksi nyoe, 2 thon sigohlom jeuet keu saksi nikah beuka geutaubat. Eh? Beuka geutaubat. Nyan ureueng neuhôi. Nyang keujeuet tapiléh keuchik, tapiléh imum, beujeuet keu saksi, beubeutôi-beutôi saksi. Eh? Meunyoe wali, nyan jeuet taubat filhal. Taubat laju nyang keuneuk peunikah aneuk. Tapi harus kontinu ju sampai seterus jih. Mai geutanyoe piyah inoe cit idrop gara-gara korupsi. Hah? Teubiet that lam peunjara jak peunikah aneuk. Seubayang tan. Eh? Kadang na beutôi langai ngon inong laén kadang. Na meuzina kadang. Kan han tapulang bak aneuk mantong jih. Meugét-gét yue geutanyoe idong wali, ayah, yah si, yah geutanyoe. Ataupun dang wali, adoe geutanyoe. Ataupun apa geutanyoe, peue meucéh geutanyoe. Nyoe meusigak teubiet lam peunjara nyan. Sôk bajée peuet boh kéh, kupiah harub, eh? Saudara Syamsuar, saya nikahkan anak kandung saya. Peue saya nikahkan? Kubri idhin kah meuzina ngon aneuk lôn. Nyoe tadong rot peundapat kuat. Maka droeneuh neupeugah bak suami, nyoe kira-kira aneuk agam, aneuk dara geutanyoe ka 15 thon hai bapak hai. Ka jeuet bék lé sôk luweue SD. Keupeue sôk luweue sigam droeneuh mantong. Droeneuh aneuk dara ka rayeuk bék lé luweue SD. Ka jeuet seumayang, ka jeuet ikot beuet. Supaya enteuk peunikah aneuk beutôi. Walaupun na peundapat jeuet, tapi ata lagée nyan bék tadong bak peundapat laén. Tadong bak peundapat nyang kuat. Ka. Wal inkah, dan dalam akad perkawinan dan seumpamanya. Ha, nyan keu urusan ureuëng agam mandum. Jeuet keu wali nikah, wa ziyadatul miras wa ta'sib, dan leubeh meuneurima pusaka dan jeuet geucok asabah. Ha, wa tahammulud diyati wa wilayatun nikahi, dan memikul diat. Diat meunoe, na geutanyoe ipoh, apa? Aneuk geutanyoe poh gob. Kon ateueh droe mantong, ataupun yah geutanyoe geupoh gob. Keunong 100 boh unta, 100 boh unta kon ateueh jih mandum, na ateueh keuluwarga, nyan ureuëng agam nyang teurimong. Wa wilayatun nikah, dan menjadi wali nikah, dan mempunyai hak taleuek dan rujuk. Ha, kan? Wa adadul azwaji, dan jeuet berbilang-bilang isteri, jeuet meupeuet boh geutanyoe. Eh? Tataleuek meupeuet boh nyan, takeumeukawén peuet boh treuk jeuet lom, taleuek lom. Eh? Urusan nyan saja geutanyoe. Sampai 140, sampai maté lagée nyan buet jeuet. Nyan tanda ju lé gob aneuk geutanyoe, enteuk pakon soe lakoe sinyan jih. Hai. Ulôn, pakon? Yah laén that. Padub thon umu yah? Hai 58 thon meuninggai keuh. Na peurumoh 70 boh, meukawen laju droe. Basa itulôn ni. Ha? Mai saboh na nyang cok pusaka na. Jadi ureuëng agam jeuet rujuk. Rujuk ikheun lé peurumoh. Ilôn hai hana setuju, adak hana setuju pih jeuet. Eh? Hana setuju pih jeuet jirujuk. Le bilangan isteri hana masalah itu. Bék lé saboh peuet jeuet. Hah? Ilôn kiban tu neudukong ureuëng meukawen peuet, lôn dukong. Bék lé saboh peuet jeuet. Nyang bék geujak taleuek inong nyang phon. Bék geujak kheun inong nyang phon inong tuha, nyan ilôn hana setuju. Bang meukawen nyang keudua ka inong nyang phon inong tuha, inong keudua inong muda, padahai umu ngon inong keudua nyan leubeh tuha inong nyan ngon nyan. Jih leubeh muda jih ngon nyan. Eh? Kadang cit sadong ngon umu mak di inong peurumoh keudua itu. Tapi ka talecehkan inong peutama. Inong peutama baru 25 umu. Inong keudua 45. Ka takheun keu inong phon inong tuha. Inong keudua inong muda, nyoe sinoe nyang hai kupike lôn. Bék lagée nyan lah. Inong peutama, inong keudua kheun. Bék meulecehkan. Nyoe lé sakét até ureuëng inong meulecehkan lom. Ieu lé gob, ieu poto. Sang-sang muda droe ku ngon jih, jih cit ka tuha, ka jeuet keu masi. Padahai lôn inong tuha. Ya, bék meunan jih. Ha? Bék taleuek-taleuek. Ha? Lagée nyang ka lôn peugah baroekon ju. Cit beungéh ureuëng inong, beungéh tasaba. Ha? Beungéh tasaba. Piep rukok bakong Aceh laju, ha? Teuidong ngieng ka iplueng. Nah, ka. Waraja'atu dan rujuk dan jeuet le-le peurumoh, wa ilaihil intisabu, dan kepada ureuëng agam, geubangsa keuturonan, aneuk nyan kepada geutanyoe. Bin nyan keu geutanyoe. Kecuali aneuk Rasulullah. Aneuk Fatimah. Nyan kon keu Saidina Ali, nyan keu Rasulullah. Nyan na hadis nyan, cuma ka tuwoe lôn. Ubé na aneuk mandum nyoe geubangsa keu yah. Keucuali aneuk nyang na, nyang dalam nikah. Keucuali aneuk Fatimah, Hasan dan Husein nyang geubangsa keupada Rasulullah. Nyan hana pat ganggu. Ha. Wa minas saniyati, dan daripada nyang keudua nyoe, keulebihan ureuëng inong, atiyatul mahri wan nafaqati wa nahwihima, memberi mahar dan memberi nafakah dan seumpama keduanya, meunan nyang geupeugah dalam kitab Zawajir bagi Ibnu Hajar. Fassalihatul qanitatu. Maka ureuëng inong nyang salihah, yaitu ureuëng-ureuëng inong nyang taat bagi suami-suami mereka. Toh ureuëng inong nyang salihah? Bék salah droeneuh. Ureuëng inong salihah, ureuëng nyang taat keupada geutanyoe. Nyang salihah. Ka. Hafidhatul lil ghaibi lima yajibu 'alaiha hifdhuhu, ay hala ghaibati azwajihinna minal furuji wa amwali zauji wa sirrihi wa amti'ati baitihi. Ureuëng inong, kriteria ureuëng inong nyang salihah, yaitu ureuëng inong nyan nyang taat kepada suami. Ka, mita ureuëng inong nyang tunduk keudroe. Ka. Nyang keudua, ureuëng inong nyoe hafidhatul lil ghaibi, menjaga diri, menjaga harta suami watée suami nyoe jiôh, hana i teumpat. Lima yajibu 'alaiha hifdhuhu. Bagi barang-barang yang wajib di atasnya istri menjaganya barang, artinya ketika jauhnya suami. Watée peurumoh ka geujak, nyan bék peue nyang na nyoe ka tajok kado teuh. Nyan ingat nyang inong-inong. Meukat Malaya sideh. Ha, kirém laju droen kado droeneuh. Peue pikiran gob, oh, meunan ka kaya ya gob jih. Rumoh-rumoh, bah tumpang ngon trieng beurokon. Ka meukawen ngon ureuëng kaya Malaya. Rupanya mubuet teuka. Ikirém saja, icok, icok, icok saja kado keu mak. Hah? Watée lakoe ka hana teumpat, nyan ka hana beutôi. Nyan hana roh geukheun inong nyang salihah. Menjaga harta suami, bak watée suami hana i teumpat. Ka inan mantong. Hala ghaibati, pane geujaga minal furuji wa amwali zauji, daripada kehormatan dan harta suami, dan rahasia suami, dan alat rumah tangganya suami. Jaga. Minal furuji, kehormatan, kemaluan. Bék óh hana linto, ka ngon agam laén. Naudzubillah. Neujaga tanyoe. Hai hana u hata nyan. Hana u, hana jiteupeue gob. Aneuk pih pakai kondom, ada pakai kondom ka hareuem cit. Pakai kondom hareuem cit. Hana aneuk, ada hana aneuk meuzina cit. Jaga teuh ureuëng inong. Sabab ureuëng inong nyang jeuet geupasah peurumoh lakoe geuh karena hana lé mampu untuk jimak, kan watée ka na aneuk peuet boh. Watée malam phon laju lagée bak leubue keunong rondam, nyang watée nyan laju peugah surat pasah. Nyoe ka limong aneuk hai lé geujimak, ya peugah surat pasah. Hana nyan. Kiban cit ureuëng inong ka geusaba. Puasa pajoh kuah sangkeueng. Bék pajoh krak bu tinggai nafsu. Nyoe nyang tateupeue nyoe kan pakon dipasah karena suami ka loyo. Padahai meunyoe ka na aneuk hanjeuet lé, nyang nitanyong hanjeuet bak abu-abu. Teuh abu seumeubeuet, bék meucéh bak lôn, bak ureuëng laén. Nyang teuingat lôn lagée nyan surah. Jadi, lé geutanyoe ureuëng inong, watée suami hana i teumpat, tajaga. Nyang wajéb-wajéb tajaga. Dan tarajih, tajaga keuhormatan farad geutanyoe. Bék sampai meuzina ngon gob. Hana meuzina, jak maén-maén. Jak keunoe, jak pajoh bakso. Mé keunoe, mé keudeh. Mé, mé, seuleubok kamoe mé. Mé keunoe, mé keudeh, seuleubok kamoe mé. Aneuk dara geutanyoe bék neubi mé barang kaho. Ndak apa-apa, nanti sebelum jam 10 dah balik ke rumah. Sang-sang malaikat jih. Nyoe lôn peugah baroe, na teuh nama pruet ruhuem boh meugantung ben peucaya ulôn. Ilôn ka sa lôn peugah. Lôn ben peucaya. Hana peue ngon ustaz, ya, ustaz. Os, ata nyan. Hana peue jak ngon ustaz keu beureukat. Peue beureukat? Hana peue-peue beureukat ini. Peue beureukat, peue beureukat. Bèk, Teungku, bèk. Bèk. Ha, kan? Hana peue, insya Allah. Adak hana ijak-jak likot gob aneuk dara geutanyoe na cit jodoh. Ha? Meunyoe ikah nyoe hana kajak, antée ureueng pakat, ka hana soe meukawen. Hana soe tan nyoe peue masalah teuma. Ha? Daripada antée meurumpok lakoe, ikah lakoe jih meurumpok, bubrang meurumpok. Lagèe tajok aneuk teuh kah? Lagèe tapoh aneuk teuh. Ya, jaga harta suami, bèk rôh tajok-jok keu gob, teumasok keu ureueng chik droe teuh. Kado droe teuh. Meukado geuh nyan hanjeuet tajok. Ya, wa amti'ati baitihi, ha? Peue alat-alat rumoh tangga. Ka lé gadoh, ka, ban lheueh geubloe mantong, blender lé lakoe teuh, ka tajok padé. Ka takirém gampông. Bèk. Ha. Bima hafizallahu bihifzihi iyyahunna wa bitaufiqihi lahunna, au bil wasiyati. Minhu ta'ala. Au binahyihinna anil mukhalafah. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Khairun nisa'i imra'atun idza nazarta ilaiha sarratka, wa in amartaha ata'atka, wa in ghibta anha hafizatka fi malika wa nafsiha." Nah. Nyan, neupeugah lé Abu Hurairah, ureueng inong nyang gèt, toh ureueng inong nyang gèt? Yaitu ureueng inong apabila takalon seunang teuh. Ha, meuhan turi ureueng inong nyang gèt. Apabila takalon ateueh jih seunang, teulupi até, teusang-sang sibak batèe lam dada. Ha, geumbira teuh. Ha? Wa iza amartaha ata'atka. Apabila engkau memerintah akan ureueng inong nyan, ipatéh geutanyoe. Até tapeurintah ipatéh. Hai neucok jih sa ija. Neubuka pintoe ka trok lam woe. Hana ikheun. Neuraba keudroe, neungunci inoe hat bak trok lam woe. Pat neumeunokon. Nyan hana taat. Ha? Wa in ghibta anha hafizatka fi malika wa nafsiha. Apabila engkau jauh, engkau tiada di tempat, menjaga istri nyan akan engkau pada harta engkau dan pada dirinya. Innalillah, pan lé musibah. Putra tutong. Oh, rumoh ureueng gasien lom. Seudeh that, ilôn ka lôn rasa ilôn. Sebab baru teunimpa droe lôn, seudeh teuh. Nyan ka. Apabila ureueng inong nyan jiôh, nyan geujaga harta geutanyoe dan geujaga diri geuh nyan ureueng inong. Nyan tanda-tanda inong nyang gèt. Ka, ka. Wallati takhafuna ay tazunnuna nusyuzahunna. Nyoe KDRT. Dan ureueng-ureueng inong yang kamu takuti akan nusyuz mereka. Ai bughdahunna lakum, akan membenci mereka kepada kamu. Nyoe peurumoh-peurumoh nyang takhawatirkan. Lé peurumoh nyoe beungéh keu geutanyoe. Nusyuz, han ipatéh lé geutanyoe. Wa rafa'a anfusihinna alaikum takabburan. Dan mengangkatkan diri mereka di atas kamu karena kesombongan, kangkuh. Ka ipeuék bahô geutanyoe. Oh tapeugah bak ureueng inong nyan han ipatéh lé. Hai bèk neujak keudeh, peue neujak, nyoe tinggai lôn sinoe. Tinggai, tinggai neuh. Hai peuduek lôn sabe. Meujajah that keu nyang meukawen ngon droeneuh, teulah peue. Ka lagèe nyan. Nyang kiban nyoe bèk awai that ilhab konto nyoe. Beuseungat. Kiban tapeugah tu? Geutam lima tapi han tatem, han tapatéh jameun beungoh nyan cit. Ya, watèe takhawatirkan ureueng inong nyoe ka beungéh keu tanyoe, ka angkuh, nyan peue tatampa aju, oh kon. Tarek umpunyong aju kon. Fa'idhuhunna. Ai, fakhawwifuna hunna, hunna Allah Ta'ala. Maka nasihatilah mereka itu, yakni, maka peutakutkanlah mereka itu kepada Allah. Ureueng inong nyang ka angkuh ngon geutanyoe, ka ilawan geutanyoe. Nyan kan poh tindakan nyang pertama. Nasihati. Oh tanasihati lé geutanyoe han mampan. Peugah bak ayah, bak keuluwarga. Tajok ureuëng tuha, han cit. Ya, nyan na beutahap jih. Ka? Nyang peutama, manakala ureuëng inong nyoe hana lé tunduk keupada geutanyoe, ka angkuh ngon geutanyoe, nyan tanasihati peurumoh teuh. Wa huwa, dan meunasihati nyoe adalah sunat. Sunat geunasihati. Hai droeneuh peurumoh lôn. Eh? Ha. Watée awai keuh na geubi naseuhat geutanyoe lé KUA. Eh? Bahwa meunoe, meunoe, meunoe. Ha. Ka? Nyan mangat. Meunyoe tameukawen na roh ureuëng tuha mangat nunggu. Na seulangké, eh? Roh ureuëng chik deuh. Meutunuha cara meukawen. Mangat, nanti hana masalah. Nyoe hana peugah-peugah meubangon hana meupakat tameukawen. Eh? Bak ma hana peugah, bak ayah hana peugah, si hana laju. Nanti karu jak peugah. Nyang ka hai tapike, nyoe watée koh hana ipeugah, watée rubah lakée bantu, kajak, horot kajak. Kira ureuëng inong pih nyoe kira-kira hana geujok ureuëng tuha lé calon bak neutem. Kumah hana singoh. Meunyoe gohlom na aneuk jeuet. Lôn takot singoh sigoe-goe lahé dua, ataupun lhée. Dua goe meulahé nam karu treuk. Enteuk karu ngon lakoe ni, ilôn nam boh likot. Igoe ureuëng agam laén ni tamong pi seumike aju, ha, kumah dapur umum. Kon keu jih mantong tapi nafakah, takira maté lakoe, takira aneuk yatim. Ha? Nyoe lakoe pi kaya. Aneuk pi yatim tinggai sajan yah, pi sajan ma. Meukawen lom geutanyoe keunan. Ka göt di tanyoe. Hah? Ka göt di tanyoe. Hah? Phon dah meukawen nyoe. Hah? Tiga blong ke saboh raga. Ya, jadi langkah yang pertama, bi nasihat. Ya, ka yaqula, ikheun lé ureuëng agam bagi suami jih, bagi peurumoh jih, "Ittaqillaha ta'ala fi haqqil wajibi li alaiki." Hai peurumoh lôn, takutlah oleh kamu akan Allah Taala pada hak yang wajib bagi aku di atas engkau. Wahzaril uqubata, dan takutlah oleh kamu akan siksa Allah. Nah, wa yubayinu, dan menerangkan lé suami bahwa sungguh nusyuz nyan menggugurkan nafakah dan woe bayoh. Ya. Tapeugah bak peurumoh, "Hai, meunyoe droeneuh hana neupatéh lôn, droeneuh hana taát keu lôn, hana tunduk keu lôn, nyoe beuyo neuh neuazeueb lé Allah. Hah? Neusiksa droeneuh lé Allah. Hana meuneuteupeue, meunyoe droeneuh hana patuh keu lôn, hana seutia keu lôn, droeneuh hana wajéb lôn bi nafakah." Hana wajéb. Ha, ka. Nyan meunyoe na giliran na peuet boh itu, na dua boh. Hana wajéb woe bayoh basa Aceh. Atai ureuëng tanyoe agam beuadé. Eh? Lhée malam keunoe, lhée malam keudeh. Dua malam keunoe, dua malam keudeh. Nyang bék nyoe bang kanan keu laôt, ka hi keu paya, nyang keunan nyang jeuet keu buet. Hana, keucuali phon. Tameukawen phon ureuëng inong mantong bikir, 7 malam. Inong keudua mantong peurawan, 7 malam. 7 uroe 7 malam ju sinan. Hah? Oh, nyan stabil ju. Oh, meukawen saboh treuk, lagée nyan cit, lagée nyan cit. Meuhana desya tu. Hah? Tapi lôn sang peungalaman lôn, tameukawen jeuet sa dua lhée peuet dah. Nyang rhah ék geutanyoe singoh inong phon. An beutôi? Nyoe ka kah? Nyoe dan peugah kon nyang beutôi. Nyoe mita ju meulimong boh, meupeuet boh jeuet neu singoh. Teutap nyang seutia geutanyoe nyang phon. Nyang muda, nyang cit pane ék jak rhah ék geutanyoe lom putra haram. Imeukawen nyoe cit pike le péng. Ya? Maka bék neupeusakét até nyang phon. Beumu'oh cara. Ha? Nyan ka. Ka. Wa zalika bila hajrin. Dan yang demikian itu dengan tidak meninggalkan, dengan tidak hajar. Ha, ka? Hajar nyoe peugah, bék sampai geutanyoe hana peugah haba. Ha? Hana hajar nyan hana. Teutap, walaupun brok akai peurumoh teuh ibantah geutanyoe, teutap marit. Marit ka biasa. Eh? Marit ka biasa. Tapi tabi naseuhat. Wala darbin, bék tapoh. Ilawan geutanyoe, ikheun geutanyoe macam-macam. Hanjeuet poh lé. Ya, fala'allaha tubdi uzran. Ha, tidak memukul, fala'allaha, mudah-mudahannya si inong nyoe menampakkan keuuzuran. Au tatuba, ataupun bertobat. Imundur, ilakée meu'ah. Oh, meunan lôn ka salah. Hai cut bang, neupeumeu'ah lôn. Meunyoe na seulangké keu mangat. Nyoe na seulangké tajak aju keudeh. Kiban? Meunoe, Abu. Ha, meunoe lôn. Geutamong aju ureuëng tuha. Nyoe keuh geupeugét adat lé ureuëng tanyoe jameun. Hah? Na seulangké. Ilôn watée lôn meukawen jameun seulangké almarhum Abu Qasim TB. Nyang keu seulangké. Hah? Almarhum Abu Bireuen seulangké. Nikah bi lôn bak meuseujid. Bak meuseujid lam dayah Abu TB. Hana jak mi sinyak lôn. Hana lôn turi lôn peurumoh lôn. Hah? Entée lôn eu gamba. Hah? Boh ta-eu gamba, boh ta-eu lôn. Dak nyang klon lagée lôn putéh sibak gamba. Nyan cerita lôn meukawen lôn telepon mi banten, kiban mi. Oh, jeuet lôn peugah mi. Kon jak neujak eu lé, bék mi pula eu teuma, mi kam peugah jeuet keu jeuet. Kon bék neujak eu jihan. Meunyoe lôn jak eu nyan berarti hana lôn peucaya keu umi. Meunyoe lôn jak pih ka lôn jak eu nyan, lôn jak bak umi. Watée lôn jak mita barô nyan, ureuëng inong mantong pakai, gohlom pakai jilbab lagée nyoe, mantong ija batik. Ureuëng dayah mantong ija batik panyang. Eh? Hana. Ka meukawen lôn ka ék ateueh peulaminan nyang nam pikeran peue, itam lagée roh lôn peue kiban. Meunyoe black ka palon teunan. Ai roh black mandua ka. Nyan sagai nyang nam pikeran. Ih, tanyoe pih black super ureuëng inong lagée nyan. Teunan teuweng tangen poh 5 pike bayang lé gob. Huh? Ya? Ka keumbali keunoe lé. Nyang ka rhoh meucikeue keunan laju. Hah? Ata nyan sama mandum. Hah? Bak takhayal sagai pané. Ya, hah? Peugah haba teutap, hanjeuet hana peugah haba. Wala darbin, hanjeuet tapoh kadang-kadang, enteuk lahé kong dalam haji, apa, ilakée meu'ah ataupun bertobat amma jara minhu, daripada peue nyang ka teujadi daripada si inong, deungon hana uzur. Kadang si jih itulak geutanyoe hana tem jimak. Eh? Nyan dosa ureuëng inong, enteuk talakée jimak nyoe hana sajan ku. Eh? Bunoe neuduek neujieb ié lam keudè ikeue awak inong bunoe. Ka na laén keupeue droe lôn. Hanjeuet nyan. Eh? Ha, kan? Ka itulak. Kadang jih treuk ngon tasaba pakon jih nyoe meunyoe lagée nyan hanjeuet. Ataupun na hal laén nyang itulak geutanyoe, hai tem khidmat geutanyoe. Kadang jih sakét jih. Kadang jih halangan, biasa barokon tanggai 3. Nyoe tanggai 28 ka halangan lom. Kadang na lagée nyan. Bék tanyoe pih, ya. Kram-krum laju bék. Ha. Wa yustahabbu ay yadhkuraha ma fi sahihaini. Dan disunatkan bahwa suami nyoe menceritakan akan ureuëng inong, hadis dalam kitab Sahih Bukhari dan Muslim, kheun Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Iza batatil mar'atu hajirata firasyi zaujiha, la'anathal malaikatu hatta tusbiha." Nyan ingat ureuëng inong. Ureuëng inong, ingat geutanyoe, neupeugah dalam lé Rasulullah, dalam hadis geurawi lé Bukhari dan Muslim, dalam kitab Sahih Bukhari dan Sahih Muslim, "Iza batatil mar'atu," apabila tidur seorang istri, sambil meninggalkan kasur suaminya. Hana éh sapat lé ngon linto. Ataupun éh sapat tapi ka igom droe. Ataupun rueng ijok. Hai teuh mata nyan sama deungon. Hana that jan ku. Ha? Ataupun ka yulok peurata, hana that jan ku. Urusan nyan lah item lé. Ha? Nyan, ka? Apabila ureuëng inong ka geuéh ngon linto geuh, na linto sajan, tapi han geutem urusan ata nyan, nyan putra teuma la'anathal malaikatu, geulaknat akan ureuëng inong nyan lé malaikat, geukutok akan ureuëng inong nyan lé malaikat hingga watée suboh. Keunong carôt malaikat, kutok. Neubi ya Allah, beubinasa si inong nyoe. Ya. Dan hadis nyang geurawi lé Tirmizi, kheun Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ayyuma imra'atin batat," soe mantong ureuëng inong nyang tidur, batat nyoe kon brok akai. Hah? Bata nyoe bermalam, tidur. Soe mantong ureuëng inong nyang tidur, sedangkan suaminya Radin anha, suka, ridha daripadanya isteri. Dakhalatil jannatu, tameuenglah syurga. Ya, watèe neuéh ngon linto, linto lôn seunang keudroe, ridha that, tameueng syurga. Ya, kan? Nyan geupeugah dalam kitab Syarah Nihayah, di ateueh Ghayah. Wahjuruhunna fil madaji', dan tinggalkanlah mereka itu pada tempat tidur. Ai, artinya jauhlah olehmu akan mereka itu pada tempat tidur, ketiadaan meninggalkan dalam berbicara. Apabila ureueng inong geutanyoe ka brôk akai bunoe, hana tunduk geutanyoe, hana taat kepada geutanyoe, langkah yang pertama, tabi naseuhat. Kon poh, nyoe poh salah. Nah, lheueh tabi naseuhat, ka lheueh tapeugah hadis-hadis bunoe, hikayat musang inoe ka abéh, ubé nyang jeuet ka abéh tapeugah bak jih, hana memberi bekas. Nyan baru lé geutanyoe pisah ranjang. Nyan seudeukah ka trôk céléng nyan, pat lhèe boh. Peue-peue nyan? Sama, ha? Jok bacut sapo, as-sadaqatu tadfa'ul bala. Itulak bala. Nyan kah? Bak ureueng inong hana jok. Sang le bak ureueng inong seudeukah ngon agam. Ka, jok bacut sapo. Ka. Oh, lheueh tanaseuhat, Teungku. Ka lheueh tanaseuhat bunoe, ka lheueh. Langkah kedua, wahjuruhunna fil madaji. Artinya, pisah ranjang. Hanjeuet tinggai kalam. Marit teutap, teutap. Peugah haba teutap. Tapi watèe éh hana itu. Ha, mang keupeue peugah lagèe nyan? Hai. Ureueng inong peuet malam hana irumpoe sadeue ciri ateueh rueng lakoe, masalah. Nyan tabiat ureueng inong. Walaupun inong droe ni, bèk inong lawét nyoe, nyan laén cerita. Tabiat ureueng inong lagèe nyan, peuet malam hana geurumpoe uem lakoe geuh, ingat-ingat. Ureueng inong jameun, adak inoe pih hana, inoe na nyang lheueh eungkôt noe, kon peuet malam. Hana lheueh-lheueh. Ha? Ya? Meuyum ureueng inong ata apabila lakoe hana éh sajan. Meupikiran. Ha, ka? Hai nyang na baterai, ladôm hana baterai, pane na udép santai teuma. Ha, ka? Ka. Ka ilèe, ka dua boh ka hana geuyue poh. Hana geuyue poh. Geuyue pisah ranjang. Wala yadribuha, dan jangan memukul suami akan isteri. Hanjeuet. Hanjeuet poh. Li'anna fil hajri aslan zahiran. Karena sungguhnya pada hajar itu ada pengaruh yang nampak pada memberi adab isteri. Watèe tatinggai bak éh. Haba hana tapeugah, tapi hana taéh sajan ni. Nyan jeuet keu bekas nyang lahé bak tabi adab. Nyoe ureueng inong na agama, muphom teuh. Puta na masalah lu. Koreksi diri laju. Teuma meunyoe ureueng inong geutanyoe hana baterai, peue taloh-loh nyoe, tapeugah Eveready lagak that. Hana baterai, peue hana ubat, peue tasantai. Nyang keu mita peurumoh nyang na muphom bacut. Ya? Nyang muphom, nyang na jak beuet. Meunyoe na jak beuet, mangat that. Meukeu jak beuet kah? Nyan meunyoe jih jak beuet, neugisa aju bak gurèe. Peue lom na ilakèe idin watèe meukawen nyan. Ka sép ka pike. Nyan geunaseuhat aju lagèe putra droe ka. Eh? Na ho nyan, tapi meunyoe nyang keu geupeugah lôn bèk meukawen aneuk rhot bak jalan. Aneuk rhot bak jalan keuneuk ureueng hana tatusoe. Toh yah, toh ma, toh keuturonan. Bèk. Watèe meukawen beumeusoe ureueng. Beumeusoe, pareksa ilèe, teuka roh nyoe aneuk kredit. Meureumpok rantô inoe. Hah? Hai aneuk kredit. Hah? Ka peuet buleuen barô meunikah yah hai. Hah? Aneuk bajang, aneuk bajeueng. Nyan, ka. Ka. Ka teuka nyan. Na jeuet poh, jeuet. Nyang tika bunoe leubeh poh. Wadribuhunna darban ghaira mubarrihin in afadad darbu. Dan pukullah oleh kamu akan mereka itu isteri dengan pukulan yang tidak keras jika memberi faedah memukul. Dan jika tidak memberi faedah, maka jangan pukul. Wala yajuzu darbu alal wajhi, dan tidaklah bolehlah memukul di atas muka. Wal mahaliki, dan tempat-tempat yang berbahaya. Bal yadribu darbat ta'zir, tetapi boleh memukul suami itu dengan pukulan untuk melatih disiplin. Wal aula, dan yang lebih baik, lebih aula bagi suami memaafkan. Ya, ka. Dengan kebalikan wali anak laki-laki, maka yang lebih aula itu hana memaafkan. Karena memukulnya wali anak laki-laki itu adalah bagi memberi adab itu kemaslahatan baginya si aneuk miet. Ka. Ka lheueh tapeugah gét-gét, ka lheueh tapisah ranjang, mantong lagée soe jih. Kiban tapeugét teuma, tabiat mie subé ék, adak bak kubu Nabi tapeuduek subé ék jih. Eh? Nyan geuyue poh. Ingat, jeuet poh peurumoh, tapi poh nyang hana bék kreueh, bék melukai, bék keumong. Ka? Dan apabila na beri faedah, nyoe tapoh, peurumoh geutanyoe pih jeuet bela diri. Cok ban tapoh, ha, mi atrek saboh langkah, bum, ka ateueh kudok geutanyoe tapak ai. Geutanyoe nyang na jeuet di jurus pukulan langkah 1000. Ha, kama pih ukuran 3 meter, ho langkah 1000, ban taplueng ka mupok pintoe. Meunyoe na faedah, poh, poh. Tapi ingat, poh nyang hana luka, hanjeuet poh tampa, hanjeuet poh bak teumpat nyang berbahaya. Bak seupai paleng, bak boh punggong. Eh? Tatampa inoe hanjeuet. Bèk salah droeneuh. Nyoe ka trok, putra pakon ka maksiat, ka ilhak boh ulat. Pane ilhak boh ulat? Ka keunong tampa lakoe aneuk jaroe pih beu inoe aki raya. Hah? Nyan ka salah. Ilôn peugah baroe, cukôp anti ilôn keu ureueng agam poh-poh peurumoh. Dan meunyoe jak bak lôn hana naseuhat. Mah jeuet lôn peugah sinoe, meunyoe jak ukeue lôn peugah. Nyoe hana mangat lôn peugah haba. Hana mangat lôn peugah baroe kiban cara lôn naseuhat ureueng keuneuk meukawen. Hana, tidak elok lôn jih inoe. Ya, hana elok narit. Tapi setiap ureueng nyang lakée naseuhat meukawen bak lôn, na bahasa droe lôn nyang meuatre-atre laju. Beurangkasoe jeuet. Ya? Bèk neupoh-poh peurumoh. Keucuali meuzina ikeue teuh. Ban tawoe teungoh meutindeh-tindeh, nyan pane na nyang jitumbak abéh tacok. Hah? Adapun ka agam laén lam kama nyan laén cerita. Tapi jih meupèk-pèk geutanyoe, kiban meupèk ladôm ureueng inong nyoe nyang phon-phon meukawen. Ladôm ureueng inong geutanyoe watèe hamil, teungoh hamil ladôm hana galak keu peurumoh keu lakoe. Hai com bèk ureueng agam. Han. Ci hai com bèk ureueng agam. Ladôm jih hai com bèk minyeuk, bèk eungkôt. Ladôm kan geutanyoe laju hamé keuleuen. Nyan meunyoe geutanyoe agam paneuk antina. Lét ma keuh. Ureueng aja. Cai lakoe keuh. Hai kau. Padahai na tabiat droe ureueng inong teungoh lagèe nyan. Maka geutanyoe beupanyang antina. Hah? Beupanyang antina, geutanyoe tatanyong bak ureueng tuha kiban. Macam-macam ladôm ureueng inong geutanyoe watèe hamil, hanjeuet jiôh geutanyoe. Hanjeuet jiôh geutanyoe. Hah? Ladôm ka meunan geutanyoe lungku. Meusaho hana jak. Nyan na si ureueng agam hana jak saho lungku. Hana jak saho, utang meusaboh tuboh. Hai, pih jak u Malaysia keudeh. Nyak mita, nyak meukat-meukat, nyak ék neupeuglah utang. Hah? Nyak meukat, neujak u Lam Barô lheueh seumayang suboh, nyak meukat. Teungku ma, tu hanjeuet lôn jak, lôn bakal aneuk miet hanjeuet jiôh lôn. Eh? Oh, dah pareksa kan aneuk miet hanjeuet jiôh gobnyan. Gobnyan hanjeuet jiôh ngon ma aneuk miet. Bukti jih peue? Barô 3 buleuen lheueh madeueng ka hamil lom. Buleuen keulimong ka geujak bak ibu rana. Hai peue ka nyoe? Ya, na nyang lagèe nyan. Peureulèe peugah. Jadi, geutanyoe harôh tabaca keu peurumoh geutanyoe, tatanyong bak ureueng tuha. Kiban ureueng inong teuh hamil. Ya? Na nyang teubeungèh-beungèh laju keunoe, ci hamil kalon laju. Hai lôn na nyang sajan lôn lagèe nyan. Lôn peujeuet, lôn ceurita nyoe meunoe ureueng inong. Ladôm ci hanjeuet jiôh laju geutanyoe. Ladôm seudeh laju geutanyoe. Ha, kan? Ladôm ci geutanyoe beungèh. Peue lom kadang na meuburông tujoh bacut kan? Ha, na ipeukeunong-peukeunong lé gob. Ka. Jadi, hanjeuet poh bak teumpat nyang berbahaya, tetapi tapoh untuk melatih disiplin, takzir. Ha, berarti bak phai, tacupiet bak kulét pruet. Batat na. Ha, kan? Nah, karu-karu keudeh kah? Penting aneuk miet beuna laju pun masalah. Kan? Bila lôn kalon biasa nyang karu-karu teungoh mugreb, aneuk miet memang golom kreueh punyueng saboh kana laén. Lôn kalon lagèe nyan, di gampông lagèe nyan. Karu krom-krom teungoh mugreb karu kah? Ada pajan jeuda aneuk miet, insya Allah pih na leubeh lé po. Hah? Nyang gèt jih hayeue lagèe nyan. Alhamdulillah. Ka, ka. Nyoe berbeda, wal aula lahul afu, dan yang lebih aula, lebih utama bagi suami memaafkan, tapeumaáh tu. Adak ka hana ilayani geutanyoe, hana gèt iseuôt geutanyoe, hai patéh tapeumaáh mantong. Ka? Dan dengan kebalikan wali aneuk miet. Aneuk miet. Geutanyoe ngon aneuk teuh. Ataupun geutanyoe ngon aneuk keumuen teuh. Aneuk miet. Nyan, nyang leubeh aula hana peumaáh. Aneuk miet hana iseumayang. Poh. Ata umu 7 thon hana seumayang kan geuyue seupôt. Nyoe 7, 7 boleh ya. Umu 6 thon geuyue seumayang. Umu 7 hana seumayang seupôt. Nyan bèk peumaáh. Nyan seupôt. Pakon hana seumayang? Ka ibuet seupôt. Hah? Hanjeuet peumaáh. Pakon? Karena tapoh aneuk tabi adab nyan keumaslahatan keupada aneuk. Hanjeuet tatampa aneuk dan hana keuseumayang, ha? Daripada kèe tamong nuraka leubeh gèt ka bam tatampa. Nyan ka salah. Hah? Salah. Ilôn bak dayah pih lôn tham jih Abi. Ilôn bak dayah lôn tham ureueng nyoe nyang teumampa seumipak trom soh urusan lôn. Bèk urusan droeneuh guru. Eh? Nyoe urusan droe lôn. Soe nyang peureulèe lôn trom, lôn trom, soe peureulèe lôn tampa, lôn tampa, peureulèe lôn sipak, lôn sipak. Bak guru meusidroe lôn bi. Anjir. Eh? Leubeh-leubeh guru nyang muda-muda nyoe. Eh? Ha, ka hai cit lam dayah, ha? Man bak dayah geutanyoe umum jih hana istilah senior. Meunyoe bak dayah gob kana senior, senior iseupôt ju junior. Gajôh lima sang-sang tu, teun-teun poh nyoe. Dai tanyoe pih meunoe teuh tajôk aneuk bak sikula. Bèk manja that. Yue tampa ju. Tapeugah yue tampa, pane geutampa. Ataupun ba awé, nyoe pat awé teungku. Meunyoe aneuk lôn salah, neuseupôt, bak punggong neuseupôt. Hah? Ka maham janji ibu aneuk lôn. Hah? Tapeugah lôn meunyoe ipoh-poh rhot seumangat ni, rhot mental. Mana patéh lôn? Mana rhot mental? Ureueng jameun hana rhot mental, carong-carong ju, ha? Lheueh keunong trom bak gurèe ka jeuet geubeuet. Hah? Lheueh keunong awé nyang ka jeuet geubeuet. Itu nyang hanjeuet nyoe. Ijak bak sikula pih tukang kaco aneuk geutanyoe, trok lam dayah pih tukang kaco, iwoe rumoh pih peukaru adoe. Hah? Ha, kah? Ya, wallahu a'lam. Kah? Oh, kah. Ka jeuet inan. Jadi lagèe nyan. Jadi tindakan poh dalam agama terakhir. Nyang leubeh gèt bèk poh. Tapi poh, hanjeuet poh bak muka, hanjeuet poh nyang jeuet keu luka ataupun keu keumong. Eh? Ha, kiban cit, poh nyan leubeh keupada mendidik disiplin. Ka muphom Marina? Ha. Ya agam ka muphom? Ha, bèk peupuléh bron. Wallahu a'lam. Na pertanyaan? Ah, nyan bereh. Meunyoe na apa bereh. Kalau bereh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. KDRT, ya, kekerasan dalam rumah tangga atau kepala rumah tangga, apa sih urang agam, eh? Jadi, Teungku, menurut lôn, ka lôn kalon mandum ureueng dalam rumoh tangga, nyoe ka lôn cerita keu lôn lé, na lôn deungoe, na lôn kalon, ka lôn kalon, meurumpok ngon ureueng ban lheueh karu lam rumoh. Sidroe ureueng lam rumoh tangga nyan karu nyang dua ngon peurumoh ngon lakoe. Geubeudôh, teungoh baru-baru, geubeudôh ureueng inong jak lapor bak lorong umpama jih. Ban trok bak lorong tadi, lorong pih nyan ban lheueh karu ngon peurumoh. Geubeudôh bak lorong hase. Geujak keudeh bak kepala gampông. Kepala gampông baru 3 minggu pih cre ngon inong. Ka geubuet lom. Akhé jih hai geupike ureueng inong meurumpok ngon lôn. Cuma mungkin lôn agak-agak ureueng tuha. Bak igoe lam limoh. Ya, igoe, walaupun ilôn peurumoh keudua. Peurumoh peurtama trép ka, jinoe jih ka na aneuk bak lakoe laén limong boh, lôn ka na aneuk bak peurumoh laén limong boh. Phon balong, balong peugah. Pakon ngon bu. Kreueh gobnyan. Hai ureueng agam hana kreueh, hana paih udép lam rumoh tangga awai lôn. Sibeukreue. Ha. Ha, kon kreueh nyan, kreueh boh. Tho. Ya. Kreueh boh tho. Asai ka kreueh boh tho, nyan ka di muka lôn. Oh, kreueh boh tho, jadi kreueh. Hai, cuba saja, meunyoe kekerasannya, bahasa Aceh kan kreueh saja. Ha, oke, kreueh, kreueh sana. Oke, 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 oke. Cuma dulu, nyoe lôn ka geutré. Ka geutré lôn, na, pajan geutré, na deungoe gabu-gabu nyan, na geupoh keuh. Hai, geuneuk bak watèe ka kreueh nyan, lôn bak muto-muto, na plueng-plueng lam rumoh dah. Sehingga kreueh nyan han keunoe di lôn. Kreueh boh tho, boh tho, kan. Nyang na, geuteumeunak abang-abang san, kuku nyang teubiet tu. San geuteumeunak meunyoe ngon ureueng timoh sira jinoe, leubeh brat nyoe geuteumeunak, macam geuteumeunak. Geuteumeunak keu ureueng nyang mantong, di ban saboh keuluwarga geuteumeunak, geukubiet-kubiet lom. Nah, alèh buet geupeugah tu, jeuet-jeuet buet ka kucre, ka kucre. Nyan bak lôn meungadu. Cuma geutanyoe, man ilôn lôn tanyong bak Teungku, peu kheueh gobnyan watèe geuapai cre nyan keu peurumoh geuh. Peu kheueh na rhot talak gobnyan, karena cuma dua nyang na peue geupeugah bak lôn sagai lé ureueng nyan ka geucre. Jadi, peu kheueh cre nyan na rhot, karena memang, ya, memang hana geucap, cre lé, ka kucre, kucre, kucre nyang na tu. Jadi, pertanyaan ureueng nyan bak lôn, hai lôn pih gak meungadu bak lôn, ilôn kon na ci pernah isi cok ulèe bak Teungku lé awak nyan. Nyan gara-gara lôn saba, karena geutanyoe ureueng agam jih meunyoe brat saba lam rumoh tangga, meunyoe brat tameucalon droe lam rumoh tangga, ureueng pasti aman. Tapi meunyoe sama-sama tameukreueh, nyan ancô rumoh tangga. Maka jih leubeh gèt tasabalah geutanyoe lam rumoh tangga supaya bèk maju tu ureueng nyan. Nah, jadi pertanyaan lôn lagèe nyan mantong Teungku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nyan jatoh tadi. Hah? Padub goe kheun? Dua goe. Kucre, kucre, kucre. Lhèe goe, lhèe boh tali. Na ureueng peugah. Meunyoe teungoh beungèh hana jatoh tali. Nyan kon beungèh ngon peurumoh geuh. Kon beungèh masalah karu ngon peurumoh. Na beungèh droe geuh cit. Hah? Geujak meuseue. Geutajô peurumoh geuh, geupeuseungab. "Hai, kajak uroe kah-kah kucre." Nyan, lagèe nyan. Nyan teungoh na masalah laén. Hah? Geujampu ureueng inong. "Kah-kah kucre." Nyan nyang han jatoh. Nyan nyang lôn teupeue lagèe nyan. Ka. Teutapi meunyoe ngon beungèh-beungèh bunoe nyan, ya, tika geumeuplueng-plueng ka. Nyan jih jatoh, nyan cit beungèh, beungèh nyan cit ujong-ujong jih kan cre. Cuma ureueng tanyoe agam nyoe teuka beungèh, taleuek siribèe, dulo ka malèe bak Cina buta. Ka? Jatoh taleuek. Ya. Jadi peungalaman nyan bèk na bak tanyoe ureueng agam. Nyoe nyang kaya beuet-beuet, ha? Meunyoe ka neumeugurèe ngon lôn, ilôn hana seunang, hana seunang lôn keudroe, meuseu ka neumeugurèe bak lôn. Ha? Hana seunang lôn hana keudroe neuh, hana rida lôn keudroe neuh, meunyoe droeneuh cara neutangani peurumoh ngon cara boh, bèk. Karu neuba bak lôn. Karu ngon peurumoh neujak mandua, neuyue jak peurumoh nilai, bèk neubak neuyue jak bak ngon lôn naseuhat. Lôn neujak droeneuh peugah bak lôn peue-peue, peue-peue, peue-peue. Nyan lôn pih hanjeuet lôn patéh lé haba droeneuh. Eh? Lôn deungoe bak ureueng inong ataupun trok awai ureueng inong hanjeuet tapatéh beuranggoe cit ureueng inong pulang hana teuk takue. Eh? Mandua payah tanyong. Tapi nyang bèk sagai neupoh. Meunyoe neujak bak lôn meuseu nak tanyong solusi ka lheueh kupoh, nyan droe-droe ngon glah lôn rom. Nyang lôn peugah aju. Meuseu neujak bak lôn tu lôn ka lôn tampa pun. Ai, ya lihat saya ka teubiet nyang lôn. Bèk. Bèk nyang peureulèe lôn peugah bèk. Ya? Keucuali ya tajih. Sita eu keudroe teungoh tak-tak bulèe ateueng ngon agam laén. Hah? Kai meutak-tak bulèe ateueng inan. Nyan laén ceurita. Nyan jih meusigoe ju pam ju inan ju beudeulah igoe meusaboh ré. Nyan ka kah? Jadi pertanyaan apa? Taleuek jatuh. Ya, ka. Bagaimana cara menenangkan jiwa perasaan seorang laki-laki akibat ditolak lamaran oleh seorang wanita, dan bagaimana cara bisa, putranya, memohon. Nyoe han lupa baca. Bagaimana cara menenangkan perasaan seorang laki-laki akibat ditolak lamaran oleh seorang wanita? Nyan mudah that, Teungku. Na muphom. Tuhan nyang kaya, Nabi geumaséh. Hai tem syedara nyoe, tem syedara jéh. Na muphom droeneuh. Lah luwah that donya nyoe. Kegagalan adalah keberhasilan yang tertunda. Oh, droeneuh. Bèk susah neuh, leubeh-leubeh geutanyoe ureueng agam, jelek-jelek geutanyoe, geutanyoe teutap ureueng mita keu ureueng preh. Na muphom droeneuh. Ya, bèk susah-susah. Ha? Nyan ban cara mantong, hana geutem pih na hikmah. Oh, geutanyoe habéh-habéh galak. Ha? Hana jeudeh ngon geutanyoe. Nyan na hikmah. Lôn anjurkan bak droe. Geutanyoe ureueng agam lôn, bèk roh tipe ureueng agam nyang peuweuh até ureueng inong bèk. Hah? Leubeh gèt geutanyoe ipeuweuh lé ureueng inong. Bèk. Sayang that ureueng inong. Sayang that. Meuseu droeneuh galak neuh keu sidroe aneuk dara. Hah? Nyan langkah nyang peutama ilèe. Meunyoe mungken, neujak cek keuturonan ilèe, soe aneuk jih. Toh mak, kiban latar belakang mak, kiban latar belakang yah. Ka? Ngon jih bèk nyan ilèe, ka naksir droen keu sidroe ureueng. Pareksa nyan ilèe. Oh, nyan istikharah. Istikharah. Droen ka lam até ngon nyan, ka brat, istikharah. Ka istikharah, barô lôn meucukot bak jih. Meucukot bak jih. Oh, item, alhamdulillah, hana item. Hana masalah. Tapi meunyoe droen hana neutempuh lagèe nyang geutempuh lam agama, neumeugalak-galak aju mandua, eh? Keu leubuet na peusoalan treuk nyang ureueng chik droen teuganjal. Kadang-kadang ban pareksa si aneuk nyoe, jih aneuk gèt, aneuk keudua. Kadang mai aneuk zina. Seudeh cit. Kan hana sah tameukawen ngon aneuk zina, nyan sah. Wali jih soe? Kan hana sah. Tapi watèe gara-gara nyan meuseu tateupeue lagèe nyan tatulak, memang jeuet tatulak nyan. Tapi weueh até ureueng inong. Peuriksa asal usul, istikharah baru talakèe. Ilôn hana setuju ureueng agam peuweueh até ureueng inong bèk. Bèk. Masalah ureueng inong peuweueh até geutanyoe, geutanyoe tetap orang yang memilih. Lagèe nyan, bèk. Sayang that. Sayang ureueng inong. Entah itu pun lengan ni. Hah? Ha, ban dakoh geutanyoe. Oh, meh. Pulo meuseu aneuk ureueng gasien. Jih rupa na bacut, tapi karena gasien jih. Han tatem lé geutanyoe, hana meuhôi. Nyoe ureueng inong nyoe jeuet keu haba-haba, jeuet keu haba-haba. Sang-sang ureueng inong nyoe ka malang. Hah? Baik. Ya. Kan? Masalah ureueng inong pih. Hai nyang geuyue mita kan, ya, agama geuyue cok kah? Fazfar bizati. Nyang geuyue cok. Ha, meunyoe balong, meunyoe droeneuh ureueng na keumampuan, na lôn peusinggah harta lé Allah, bèk mita ureueng kaya. Peue lom droeneuh dasar yatim neuh kadang, meunyoe droeneuh kon aneuk yatim, kadang droeneuh dasar menderita, ureueng chik menderita, trok bak droeneuh ka neubi kemudahan lé Allah. Nyan neumita droeneuh kiban cara neupeuseunang ureueng nyang susah lagèe droeneuh. Neumita aneuk ureueng gasien, neucok nyan keu peurumoh. Tapi aneuk gasien nyang bèk cangklak. Nyoe nyang hai talhi, hai talhi. Lheueh gasien cangklak lom. Jak kuliah u Banda Aceh keunoe, beutôi-beutôi ipeukuliah. Yah-yah ka teupeue buet ngon po. Angkatan Udara, AU. Eh? Nyoe. Hah? Geujak AU, geujak tueng upah bak peurontok gob. Aneuk sinoe bak kuliah. Peugah haba basa Aceh leukat-leukat. Ilôn lôn nyan. Lagèe pliek teugeunam mai daun. Mita aneuk ureueng gasien nyang hana cangkla. Nyang jiteupeue droe gasien. Peue lagèe nyan? Ban tamita aneuk ureueng gasien, meunyoe menderita cit ka siap jih. Tapi meunyoe roh aneuk ureueng kaya aja hasé, Teungku. Eh? Kadang-kadang mak geutanyoe jaroe geukuto, cit gak seumula, teuh trok keunoe bacut, geuneuk mak cucoe ka hanjeuet bak jih. Jangan, Mak, nanti naik virus. Hai, mak geutanyoe baleueh gadai pliek. Eh? Gadai pliek, gak seumula, pane aneuk jaroe geuluen. Hah? Ka aneuk inong ka na peurumoh geutanyoe ka jih that inoe, aneuk ureueng kaya, hah? Aneuk bos tu, sapeue hana keunong jih. Mak-mak geutanyoe hamai eu. Peugah bak droeneuh nyang agam-agam tu. Ka lheueh lôn peugah awai. Geutanyoe kon peurumoh lôn beuisa. Mak lôn beuisa. Neugaréh. Tameukawen dua tu. Ilôn na mutiara, na mak lôn, na ayah lôn. Meunyoe mak lôn na yum bak droen jeuet. Peugah jeuet meuseu mak geutanyoe kadang LBH nyan, lembaga bocoh lôn. Karuton kadang mak teuh. Bèk malèe peurumoh geutanyoe. Geutanyoe ada barangkapeue nyan mutiara, Teungku. Nyan meuh intan permata yang tidak boleh disentuh oleh sembarangan tangan. Mak lôn beuisa kon peurumoh. Nyoe kira-kira ayo keu peurumoh, droen demi peurumoh ma-ma nanti di, ban meukawen. Cok kaphô pasoe langkeh mantong. Inoe hai ureueng inong patéh peurumoh sakét até, até mak. Kecuali na akai brok bak ma geutanyoe. Jih laén cerita. Hah? Jih laén cerita, kana cit ureueng inong mak geutanyoe tukang pancô rumoh tangga, kana cit geujampu-jampu lagèe nyan, kana kah? Nyan laén cerita, nyoe nyang normal. Nah, jadi cara jih geutanyoe ureueng agam, bèk susah-susah. Cuma meunyoe bit galak droen, ka lheueh lôn peurunoe dawai kah? Alam nasyrah laka sadrak, wa wada'na 'anka wizraka, fa iza faraghta fansab, wa ila rabbika farghab. Neubi Allah beurindu jih keu tujoh goe trok. Ha, tujoh goe trok lheueh asa, tujoh goe asa, tujoh goe trok baca Alam Nasyrah nyan. Ureueng inong lagèe nyan cit, galak keu sidroe ureueng, bèk neukheun keu lôn, nyang bèk neukheun keu lôn. Karu lôn tu. Ilôn kana kunci baroe lôn hana nyan. Hah? Nyoe ka geubi lé tu bah teuh nyan. Oh, han keumah. Han keunong lôn, han keunong. Ha? Ha? Nyoe bèk ente tapeurunoe, nyoe geutré teuh tanyoe, hinan boh tu. Ka, lagèe nyan. Ka. Nyoe hana baca dan bagaimana cara bisa memohon. Oh, memohon. Dari wanita itu nyang hana baca. Kiban lé? Putra. Move on. Move on. Move on nyan peue? Putra? Oh, beutuwoe. Ilôn hana jeuet lôn bahasa Inggris. Hei, gét dak tu. Nyan lôn teungku bangai, hana jeuet bahasa kafé. Oh, move on. Wah, aduh. Ilôn bahasa jameun mantong geutanyoe. Alah, hai perlu. Kabeh minyeuk hana mbu, beutuwoe tu kan? Beutuwoe keu ureueng inong nyan. Oh, pura ka rhot nanti lôn-lôn inoe. Move on. Beutuwoe. Beutuwoe peusibok droe ngon ibadat-ibadat laén. Hah? Cara beutuwoe. Jak bak lôn, lôn jok tarekat, amai tarekat nyoe. Na amai tarekat ka hana lupa ingat keu jih. Hah? Beuna keugiatan laén. Nyang peugah bunoe geutanyoe bèk jan sagai. Memang meunyoe ka cinta geutanyoe kan ka laén, kan? Tapi nyang kan jeuet tapeugadôh bacut-bacut, bacut-bacut, insya Allah. Ya, ka. Mengapa dalam memilih jodoh wanita suka memilih atau apa ya? Atau apa ya? Kon bahasa Inggris. Oh, bahasa. Pilih-pilih. Atau pilih-pilih. Oh, na lhèe goe pilih-pilih-pilih je lah. Ya, pula. Pilih-pilih pria. Pria, pria. Ketimbang pria untuk wanita. Dua, mengapa dalam memilih jodoh, wanita suka memilih atau pilih-pilih pria ketimbang pria untuk menikah? Nyan hana muphom pertanyaan lôn. Ini peugah bak lôn, peugah lewat lôn, lôn baca. Mengapa dalam memilih jodoh, koma, wanita suka memilih atau pilih-pilih pria ketimbang pria untuk menikah? Hah? Yang mengajukan pertanyaan ini mengawin. Berarti dalam kandungannya pilih yang lain. Pilih-pilih yang lain. Hai tem yang tujuan nak nikah. Nyoe roh hang jaweueb, nyoe payah tatanyong. Nyoe payah jaweueb ureueng nyang bersangkutan nyoe. Kan? Kan? Mengapa dalam memilih jodoh, ya, wanita suka memilih-milih atau pilih-pilih pria ketimbang pria untuk menikah? Karena belum dia lamar, dah, berarti dia lain. Kiban, kiban phom. Ha, si baca iron lé, lôn peugah bak lôn. Lé peue na basa kafé lom, hana jeuet lôn. Ka, nyan lagèe jun tu ju. Assalamualaikum. Misal kita punya dua istri, tapi beda kota negara. Hah? Menurut saya, tahu masing-masing harus dibagi tiga malam. Masing-masing jika jarak jauh, bagaimana? Mohon penjelasannya. Dari Bang Enjoy. Oh. Oh. Ai nyang geuyue nyoe kan nyang terjangkau, nyang lhèe malam saho, peuet malam saho, dua malam saho, kan? Hai meunyoe ka beda negara, ka keu meunurot nyan, eh, kesepakatan. Berarti lhèe buleuen sinoe, lhèe buleuen idéh indro. Ha, lagèe nyang kiban nyang sepakat. Kiban peugah teuma, nyang bèk hana woe-woe, hana sapeue piléh. Eh? Kecuali rida ureueng inong. Ha, tapi jareueng nyang rida. Biasa inong keudua sulet. Hana peue. Neutem ju ngon lôn, ilôn hana meunteng, adak hana neuwoe bak lôn pih jeuet cit. Ilôn peunteng beuna mahram lôn. Adak lôn jak-jak u haji beuna ngon. Padahai peureulèe beuneuba u haji. Eh? Ka nyan meunan? Oh, nyang ka imato ureueng inong keudua. Nyoe keuh nyang keumaloe ureueng inong keudua. Geutanyoe ureueng inong keudua nyoe beumuphom. Beutateupeue posisi droe teuh suami geutanyoe nyoe, eh? Apa? Suami ureueng laén. Eh? Beumuphom. Maka meunyoe teukeudi kureueng bak geutanyoe bacut, tapeumeu'ah. Dan bèk cit lé geutanyoe ureueng inong nyang phon tiep peugah bak ureueng agam, bak lakoe, bak bandu geutanyoe, neujak cok lakoe droe. Pane na ureueng inong jak cok? Lakoe geutanyoe galak keu gobnyan. Pakon galak geutanyoe inong phon pih beuna introspeksi, muhasabah, periksa. Ka bai tanyoe kadang cit. Hah? BH nyan sibuleuen barô tasut. Bajèe nyan pu, bajèe pu, pasok-sok lé ureueng nyan, jak bi mpui iték pi ngon bajèe nyan, ladée pliek bajèe nyan, ngon lakoe pi bajèe nyan, kiban lé. Nyan na persoalan cit. Hah? Nyan. Jadi, meunyoe ka beda negara, nyoe hana mungkin lhèe malam saho. Keucuali geutanyoe lagèe Nabi Sulaiman jeuet tameungon ngon jin. Hah? Lé peuplueng droe Nabi Sulaiman kan jeuet peurintah jin kah? Nah, itu hana. Ka keu kiban nyang pakat. Ya, ka. Lôn keuneuk tanyong, jika ureueng inong tanyoe na padib-padib, peue? Ini pula. Ini pula. Nyoe na padub-padub ge. Ka tapeugah, ha? Oh. Padub-padub ge ka tapeugah dan ka jiteupeue nyan nyang tanggong jaweueb Dosa adalah suami tentang jareueng sembahyang dan buka aurat atau pakaian berbentuk ketat. Kadang beu tapeugah ata-ata sot, bék karu. Miseue teutap hana beurubah, kiban nyang gét dalam rumoh tangga geutanyoe, supaya lakoe hana dosa deungon Allah gara-gara dosa istri. Meunoe, Teungku. Ka lheueh tapeurunoe peurumoh teuh. Hah? Ka lheueh tayue pakai pakaian nyang sesuai standar syar'i. Ka lheueh. Hai patéh. Nyan dosa droe ngon Allah. Ka tapeugah hai teuh. Na tingkat tapeugah. Oh, han tabi soe bajée keutat. Han tabi soe, tapi tabloe. Nyang kana cit. Tabloe. Hah? Hai meunyoe tabloe pakaian-pakaian keutat, keunan pakaian nyang seksi untuk duek di rumoh, nyan masalah. Nyan i Meukah, na i Meukah, lupa sayang tu. Ya. Nyan masalah. Nyang ureueng inong nyoe nyang hanjeuet sôk pakaian seksi nyan ieu lé nyang kon mahram. Ka. Meunyoe ngon geutanyoe jeuet. Malah i geutanyoe kadang teuh nyang teuta-eu ureueng inong nyang laén nyang teusuet ngon mata dan teuisôk bajée nyan, meunyoe inong nyang muphom, ikeue lakoe nyan laju. Dan geutanyoe pih tabloe keu peurumoh teuh. Lagi cocok sang nyoe isu. Mai kadang geutanyoe peurumoh geutanyoe pih lagée ayam potong, kiban tabloe bajée keutat. Hah? Jadi inti jih peutanyaan bunoe, ka lheueh tapeugah. Hah? Oh, isu, ata nyan tateut. Hah? Aneuk dara geutanyoe tateut ata nyan. Isôk silom lé peurumoh geutanyoe, nyang geutanyoe glah ngon Allah. Hana masalah. Hana peugah lé, ka lheueh goe tapeugah. Teutap geutanyoe hana riza teuh. Ah, lheueh hana tatham geutanyoe meunoe riza teuh. Hah? Daripada karu-karu bah keudeh isôk. Nyan jeuet cit, teutap tatham. Ah, insya Allah nyan aman. Meunyoe kon lagée nyan hanjeuet. Ka kah? Assalamualaikum, saya ingin bertanya, bolehkah saya sebagai seorang laki-laki mengatakan sejujurnya kepada perempuan yang saya sukai perasaan bahwa saya mencintainya dan berjanji akan menikahinya setelah saya selesai kuliah dan sudah bekerja, di mana perempuan yang saya suka itu juga menyukai saya? Mohon dijawab dengan bahasa Indonesia, Teungku. Oh. Ka, ya. Hana jeuet bahasa Aceh, eh? Saya ingin bertanya, bolehkah saya sebagai seorang laki-laki mengatakan sejujurnya kepada perempuan yang saya sukai? Boleh. I love you. Jeuet nyan, hana bu. Hah? Peugah aju, lôn galak keudroe. Boleh, tak apa-apa. Ha, kah? Menyatakan cinta, boleh. Hah? Boleh. Dan berjanji, kalau selesai kuliah, saya akan nikah dengan kamu. Boleh. Hana bu galak. Tapi, dalam Islam, ha? Kon lagée nyan cara jih. Nyan na dosa, itu dosa ndak? Ndak dosa juga. Tapi dalam Islam, kalau memang kita sudah cocok, apalagi kita sudah mengungkapkan isi hati kita, I love you, ada proses khitbah. Khitbah nyan jak ba tanda. Eh? Ha. Jok ureueng tuha. Oh, lheueh taba tanda itu sudah bawa khitbah, putra bahasa Indonesia. Pinang. Meminang, meminang. Minangkabau. Sesudah pinang, itu belum halal. Ini yang kurang ajar sekarang. Yang kurang ajar ini. Orang-orang menganggap bahwa khitbah itu sudah boleh. Pikir kaji rayu-rayu. Enggak. Cuman kalau sudah pinang ini, haram menerima pinangan orang lain. Nyan jeuet. Hanjeuet jak teurimong nyan ilée, payah mupakat ngon geutanyoe ilée. Nyan, bék bang kana keu laôt kahi keu paya ayu bunoe. Maka kalau sekarang tu jangan lama-lama pinang. Bék tabeuleuh taba ranub, tho ranub-ranub, baru taba pageue. Baru taba pineung, han keumah. Eh? Kram-krum maju inoe. Boleh. Intinya, kita mencintai seorang wanita, kemudian kita mengungkapkan isi hati kita, I love you kita kepada dia, ada perjanji, selesai kuliah, saya akan melamar kamu, akan nikah dengan kamu, lebih baik. Tapi jangan khianati. Eh? Bèk, kita nampak yang lain, dah yang lain lagi nanti. Nyan siuroe kon dua goe leuho, lapan goe leuho. Nyan peue? Playboy kon peue? Hah? Hah? Nyan han kumat ilôn na galak lôn ureueng agam lagèe nyan. Ka, nyan ka teujawab ka? Ha. Neuistikharah cit buta lagèe nyan. Lagèe lôn peugah, istri ini kan ibarat air. Eh? Peurumoh nyoe ibarat ie. Eh? Ie untuk peupuléh ueh. Ueh nyan han teupeue lôn bahasa Indonesia. Eh? Keselek. Keselek. Air ini untuk, ha? Melepaskan keselek. Ka. Nyoe deungoe keu ureueng agam ilèe. Keselek. Ilôn lôn beuet sibak droeneuh. Nyoe sama. Lôn jeuet keu murit droeneuh, droeneuh jeuet keu murit lôn. Bereh. Keselek. Jadi, sepasang suami istri. Ya, istri ini bagaikan air buat suami. Suami ini bagaikan air buat istri. Fungsi air apa? Untuk melepaskan keselek. Peuglah ueh. Nyan hai kak meutuah. Apabila kita makan pisang rebus. Pisang nyoe dah pajoh, Kak. Ha? Pisang bohong. Ha? Kan teuglang takue tu. Siglang lam mata tu meunan. Nyan tu peupuléh ueh mampu dah tu. Ngan ie. Ada beban di luar. Ha? Ada persoalan yang cukup parah, besar beban di luar. Berat persoalan di luar. Kita pulang ke rumah, hilang semua persoalan. Gadôh mandum. Eh? Dibi seumangat lé peurumoh tu. Eh? Peurumoh untuk peupuléh. Oh, tawoe rumoh ban tapeugah bak peurumoh tu, gadôh mandum. Meunan cit lé peurumoh geutanyoe. Na peusoalan jih bak kantô, bak keureuja. Oh, ipeugah peusoalan nyan bak suami. Gadôh peusoalan. Nyan sepasang suami isteri bagaikan air. Untuk peupuléh keuseuleueng. Ka. Inoe nyang peusoalan jih hai kak meutuwah, hai adék lôn nyang inong-inong. Meunan cit adék nyang agam-agam nyang gohlom na binoe. Meunyoe seumpat geutanyoe keuseuleueng ngon ie. Ueh ngon ie. Nah, ban nijak ie meu-ueh tu. Sedangkan bunoe ie untuk peupuléh ueh. Nyoe kan justru ie nyoe nyang jeuet keu ueh tu. Nyan hana lé ubat adoe meutuwah. Hana peue tapajoh buleuen gijak ngon deuh boh soh dum dum tasoh. Tapeuduek boh soh baru teuglak. Glak tu sigoe teuglak. Nyan peusoalan. Meuseu na peurumoh geutanyoe suara mamèh, meuseulaweuet gèt, geubaca Quran gèt. Entah na peusoalan, tawoe sampai baca Quran lé peurumoh tu. Hah? Sampai meuseulaweuet, meukasidah. Gadôh katanya. Nyoe entah tawoe na peusoalan di kantor. Pulang ke rumah, entah tapeugah, bunoe kon, nyoe batèe teuh ulèe. Oh, tapeugah bak peurumoh, gunong Seulawah teuh ulèe teuh, jab teuh. Nyan salah memilih jodoh. Nyoe lôn teumanyong jika ureueng inong tanyoe na padub-padub nyang ka lheueh bunoe kah? Ha, ka lheueh kah? Ha, dah lom. Keuseuleueng. Anang teupeue beureukat. Ilôn lôn peugah ju baroe, aneuk lôn hanjeuet meututoe bahasa Indonesia. Kon anti Indonesia, teutap bahasa Aceh. Seukira kon salah ipakè, teuteumeunak lôn peurunoe. Cukôp salah pakè, seukira ipakè teumeunak nyan keu Wahabi lôn peurunoe. Untuk iteunak-teunak Wahabi kah? Ilôn hanjeuet bahasa laén, teutap bahasa Aceh. Anté hana jeuet lagèe nyoe, bahasa Indonesia, tanyong ju peumalèe keuseuleueng. Amin. Nyang beutôi, Kan, nyang beutôi bèk peungeut lôn, ya. Kan, bèk lôn jak. Nyoe sabab na reuncana jak u Balikpapan. Hah? Na reuncana jak keudeh nyoe. Hah? Oh. Ka meunoe. Bèk lagèe nyoe lah. Lagèe ureueng geutanyoe peurunoe basa Aceh keu awak Takengon. Eh? Hai meuseu lé bi saleuem, "Assalamualaikum." Ho neujak? Lam dayah. Tatanyong ho neujak kah? Basa Aceh kah ho neujak, mau ke mana? Ho neujak. Kan nyan awak nyoe lé peurunoe meuseu. Trok awak Jambi, jak keunoe Aceh. Eh? Awak Padang. "Assalamualaikum. Kalau kita mau nanya, mau pergi ke mana, bagaimana?" Apa bahasa Aceh? "Assalamualaikum. Keu Alif ma," keunoe. Itanyong jih, itanyong. Nyang leumu ka leumu jih. Nyang ipeugah nyan teumasok ya pu, ya pu jih bu Belanda lam rumoh rup lah. Beutôi neupeugah kan? Ya, beutôi. Bagaimana kalau suami berharap yang menafkahi istri? Keperluan sehari-hari semua dari istri. Suami bicara tidak pantas dan ditiru anak selalu main HP. Bagaimana kalau suami berharap yang menafkahi istri, keperluan sehari-hari semua dari istri? Nyan salah. Nyang keuwajiban wajéb bi nafakah ateueh geutanyoe ureueng agam. Ateueh geutanyoe. Oh, geutanyoe meurumpok ureueng inong, alhamdulillah. Ureueng inong nyan geubi keu geutanyoe. Droeneuh bèk neuk keurija tadi. Na gaji lôn droeneuh duek meudoh na uku. Leubeh göt. Nyan beutôi-beutôi salihat. Cuman na ureueng inong lagèe nyan. Nah, lam 1000 sidroe meunyoe na. Nyan bèk droeneuh pih na cok beulagèe nyan mandum hana. Jeuet. Kan? Nyan alhamdulillah. Tapi lé ureueng inong na hak geuh. Hah? Geuneuk pasah jeuet, geutuntut nafakah uroe nyoe, uroe nyoe han ék geubi nafakah. Han ék geubi nafakah uroe nyoe, uroe nyoe geupasah. Jeuet. Meunyoe ureueng inong nyoe pih geupeumeu'ah, malah, ya, hai meuseu geupeugah ju lé linto, nyoe ilôn hana sapeue na lôn. Nyang na, ya, nyang keudroe lôn sagai. Teuma meunyoe na sayang keu lôn, bèk neupasah lôn. Iya. Hom, neubloe ju bubu dumpeue ju lé urusan droe keu lôn. Oh, ka jeuet, jeuet cit. Jeuet. Walaupun hukum dasar wajib atas suami. Ka. Keperluan ka. Suami bicara tidak pantas dan ditiru anak-anak. Ha, selalu main HP. Nyan meunoe. Hai kiban tapeugah. Nyang namun teukeudi peurumoh geutanyoe lagèe nyan, ha, ureueng inong ka, geumarit pih hana pantas, malèe aneuk teuh, ha, ideungoe lé gob aneuk ka rayeuk. Nyang namun gobnyan teutap suami geutanyoe, ha. Cuman cara tapeugah, maka, meunyoe suami geutanyoe na nyang beuet kan jeuet tapeugah bak gurèe, ha. Meuseu na pergaulan gobnyan, meunyoe tapeugah lé geutanyoe hase. Ladôm ureueng agam tapeugah ilhak baju. Oh. Meunan geupeugah lé teungku. Oh ya, beuet kah rupanya ya protes-protes lakoe. Padahai keu göt geupeugah lé peurumoh. Hai, neumarit beusopan, bacut. Bèk lagèe nyan, bèk gadoh ngon HP, ieu lé aneuk. Nyan teuseurah kiban carông-carông geutanyoe lah. Ha, meunyoe aneuk ka rayeuk, bacut, bak aneuk tapeurunoe, tapeurunoe ayah. Hah? Na cara. Nyang bèk lakèe cre. Neucre ku keudeh, gadoh ngon HP. Ha, laén pih hana jeuet. Hah? Daripada meukawen saboh treuk, bah lalong HP keu lumpu droeneuh. Hah? Ka. Na GKU 1.593.500 rupiah. Pengajian Lasa depan, Abi Haji Niem. Malam Lasa ukeue. Ka. Assalamualaikum. Jika hubungan dalam rumah tangga sudah tidak harmonis lagi, tapi mereka masih bersama hanya karena anak, langkah apa yang harus diambil dan apa hukumnya? Hubungan dalam rumoh tangga nyoe hana lé harmonis. Eh? Tapi mereka masih bersama karena aneuk. Peue langkah yang harus diambil? Hai meunyoe na meusawa-sawa sinan. Hah? Takheun hana harmonis, hana mungken na sihok, na sabe inan. Hah? Nyoe langkah peue nyang bèk taleuek. Meunyoe tanyong bak lôn, nyang bèk taleuek. Hana harmonis nyoe kan payah takalon. Peue seubab hana harmonis? Hah? Ureueng inong pakon gobnyan hana galak keu linto. Di linto pakon hana lé galak keu dara, keu peurumoh. Nyan harôh beujeulaih. Nyan teuntèe peusoalan nyoe hanjeuet taputuskan lé dua geutanyoe. Eh? Nyoe kan sakét geutanyoe ka hana takeumukakan bak gob. Payah peugah ilèe bak dokto, peue teuma sakét. Lôn nyoe sakét lôn. Eh? Maka lagèe nyoe. Di ureueng inong geutanyoe pih nyoe sakét. Eh? Kadang beda sakét geutanyoe. Beuna jak bak dokto. Meunyoe geutanyoe sakét ulèe, berarti bak dokto sakét ulèe. Nyoe sakét ulèe tuot. Nyan bèk tajak bak nyan, bak dokto saraf ataupun bak ureueng murot tajak. Nyan ka geuteupeue bi ubat. Eh? Nyang sakét ulèe tuot ka mupeue ubat geubi, nyang sakét ulèe nyoe ka mupeue ubat. Nyang jeulaih hanjeuet kabom-kabom. Nyoe meukabom-kabom, nyoe reuloh laju. Eh? Reuloh. Nyan keuh aneuk nyoe keuh salah saboh hikmah na aneuk untuk mengekalkan, mengabadikan bahterai rumah tangga. Nyang penting, meunyoe ka sakét, jak bak dokto. Jak peugah, bèk takabom keudroe. Ka habéh? Yuk. Yuk, tabaca doa. Yuk, ka habéh? Oh, dah betul. Udah tu. Ya, ya. Jadi kan yang mengapa dalam memilih jodoh, wanita suka memilih atau pilih-pilih para pria ketimbang pria untuk menikah, ya kan? Maksud jih meunoe, bahkan lam menikah, sering ureueng inong nyang memilih agam. Maksud jih, oh, nyoe penting agam nyoe. Oh, lôn penting agam nyoe untuk menikah. Nah, meunan maksud jih. Bukan lagèe nyan. Hai meunoe. Nafsu nyoe bak ureueng inong le that brat nafsu ureueng inong. Eh? Tiga that nafsu, tiga that pilihan. Nyan karena pakon? Karena ureueng inong nyoe didorong lé nafsu. Eh? Beukaya, beunyoe, beujih ka nyan pilihan. Beuganteng, beunyoe, beujih. Nyan brat nyan. Hah? Nyan lôn pike lôn ata lagèe nyan. Nyan ka kodrat ureueng inong lagèe nyan. Hah? Tinggi, brat that pilihan. Cit piasan ureueng inong. Bèk ilèe geupiléh suami, meupiléh pakaian hana lé. Hah? Tiep meubloe bak ureueng inong, nyan trép that lé. Walaupun teuntèe geuwoe tu lhèe boh bajèe geuwoe, ikau uroe hambé. Simeunan ureueng inong. Simeunan. Peue lom bak piléh suami geupike ju nyoe ata sehidup semati. Hanya mautlah yang memisahkan kita berdua. Hah? Maka brat that pilihan. Maka wajar ata nyan, nyan kodrat ureueng inong lagèe nyan. Maka geutanyoe ureueng agam bèk jeuet keu teusinggung tu. Hah? Antai peugah lé gob bèk katém ngon jih. Pakon bèk katém, geuthat brat memilih. Hah? Kai piléh jih, nyang piléh, jih dudoe jatoh pilihan keu geutanyoe. Tatém laju, berarti nyang geutanyoe nyang pilihan jih. Kiban bèk tatém. Ka beda? Nyoe. Jadi meunoe Teungku, na lôn kalon bak sosial media. Meuseu na sipasang ureueng nyang ka geutunangan, na geupeugah meuseu tunangan nyan le rintangan untuk menuju menikah. Nyan peue beutôi atau kiban Teungku pendapat dari droe? Nyan nafsu ureueng. Kiban, meutunangan le rintangan untuk menikah. Ah, kan nyoe tunangan ilèe, belum menikah. Jadi lam watèe keuneuk meunikah nyoe meusti sithon tempo jih. Lam watèe nyan le rintangan untuk menuju nyan. Sampai bahkan tu, hana jadi meukawen ngon nyoe, tunangan lé laén. Nyang keujeuet lôn peugah ilôn meunoe. Meunyoe geutanyoe lagèe nyan, bèk treb-treb jih. Eh? Bèk treb-treb lheueh ba tunangan baru nyang meunikah. Beubagah laju. Bagah laju. Maka lôn peugah, mandum mata nyan meunyoe buet meukawen, neuistikharah. Kalau ka tunangan? Sigohlom tan tunangan ka istikharah. Sekali tunangan? Meunyoe ka lheueh tatunangan, jeuet cit taistikharah, tapi itu ka payah. Bah hana gèt ka payah tapulang, tatulak lom tu. Sigohlom tamubuet. Sigohlom talakèe aneuk gob taistikharah laju. Nyan neupeuleumah rahsia lé Allah. Istikharah sampai lhèe malam, sampai tujoh malam tu. Ha, itu neupeuleumah. Ka beres? Ya? Baca doa. Lheueh doa tu nyang seulaweuet nyoe. Eh? Nyoe beujeuet keu seulaweuet teutap baju nyoe sinoe. Enteuk ikot drama. إن الله وملائكته يصلون.